Lungdam a ngei le hunte kipan tosak hi ni inah, kal khat khit kal khat Topa piak vanglian Pa Pasian, Topa lungdam ung. Kal khat sung tawntung nangmah inah Topa hong ompih in, nasepnate ahi zong Topa, sukvak tovaknate ahi zong Topa, nangman hong kithuahpih inah Topa, tuni na nipi siangtho ah zong nuamtak inah Topa hunte hong zangsak inah hong kithuahpih in hong ompih ding na hih manin na tungah lungdamna thu kong puak uh hi. Pa aw, hih biakpiakna sungah Topa na min phat nading ahi zong, lungdam kohnate ahi zong, nangma min tawh kihanthot nadingte ahi zong na Topa, nangman thupha hong piaksak inla nong kithuahpih nading inah hunte nuamtaka nong gualzawhpih nading utin na ti Topa Jesu min suang hun le vai khempeuh apin thu kong ngen uh hi, kote biak vanglian Pa Pasian aw. Amen. Worship te hun a pia hi Topa ni. Halleluiah. Tuni hun hoih hun pha hong pia kik i biak Topa Pasian min phat hang mate. I naite zong cing hih manin phatna biakpiakna kipat nadingin i vekpi in dingto inah Topa hoihna pulak masa ding hi hang maw. I vekin Topa hoih hi kei tungah ci-in thumvei ci ni maw. Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi ka innkuan sungah. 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 A tawpna dingin Topa hoih hi pawlpi sungah. Topa hoih hi i pawlpi sungah. Topa hoih hi i pawlpi sungah. Topa hoih hi i pawlpi sungah. I vekpi in Topa in thupha hong pia ciat ta hen. Amen. Tu inah, Anisi Min cih la tawh Topa min phatna nei ding hi hang. Anisimin Topa itna, anisimin Topa hoihna, anisimin Topa hehpihna kicing den hi. Anisimin a thumanna, anisimin a kamciamte, anisimin hong piak thuphate kicing den hi. Huihpi tuihuangte a taisak thei Topa, a tangtungin ei tawh hong omkhawm den hi. Zekai ci om ngei lo, nopna ci om ngei lo, hong leng Pasian Kha Siangtho tha tawh ngaihto ding, gimna tawh nate om lo. Lungkham haksat buainate hong len zo nawn lo ding. Topa mawk mite a tha den kik ding a, ulvan lai bang khat hong leng to hi. Amaute tai napi tawh lo ding uh a, lampai nakpi kin lo ding uh hi. Topa mawk mite. Topa mah bel ding tel in, haksatna tung gualzawhna thakthak hong guan ding hi. Gimna tawh nate om lo, lungkham haksat buainate hong len zo nawn lo ding. Topa mawk mite a tha den kik ding a, ulvan lai bang khat hong leng to hi. Amaute tai napi tawh lo ding uh a, lampai nakpi kin lo ding uh hi. Topa mawk mite a tha den kik ding a, ulvan lai bang khat hong leng to hi. Amaute tai napi tawh lo ding uh a, lampai nakpi kin lo ding uh hi. Topa mawk mite a tha den kik ding a, ulvan lai bang khat hong leng to hi. Amaute tai napi tawh lo ding uh a, lampai nakpi kin lo ding uh hi. Topa mawk mite. Amen. Topa Pasian a muak mite Topa nusia ngei lo hi. I Topa hoih lua hi. I Topa hoihna khatvei pahtawina phatna pia lai ding hi hang. Na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui teh cin zo kei, ka kammalte zong cin zo kei. Ka kha tawh lungdamna sang kong phat hi. Khuate lang ka itna kong pia ding hi. Na hun khempeuh khut sung om cin thei hi. A tawntung hi ta kei tung na hoih hi. Singsang ni thak khuavak pha, sun le zan hun hoih hun manpha, nisim nong musak nong zangsak hi. Silate ding nong guan hi, ka zabuai tungah nong lui hi, ka zamna khempeuh nong cingsak hi. Topa hih zah kei nong phawk hi, kei in kua hi leltak ka hiam? Kumpi lianpen pa kei nong itna. Meimawh thupha hang bek hi kei, na hoihna kiciangtan thei kei, kam gen zawh loh tampi om lai hi. Na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui teh cin zo kei, ka kammalte zong cin zo kei, ka kha tawh lungdam lasa kong phat hi. Khuate lam tawh in nang kong pia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cin thei hi. A tawntung in na kei tung na hoih hi. Hauna tawh leng thei hi lo, dingding huih siangtho nong pia hi. Kua tui ni tangte zong nong pia hi. Haksatna ka thuak hun ciang, na itna a kiam hi tuan lo, na hoihna a thuk zaw nong musak. Topa hih zah kei nong phawk hi, kei in kua hi leltak ka hiam? Kumpi lianpen pa kei nong itna. hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui teh cing zo kei, ka kammalte zong cing zo kei. Ka kha tawh lungdam la sa kong phat hi. Khutte lamto in a kong pia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om ci thei hi. A tawntungin na kei ding na hoih hi. Amen. I vekpi in Topa tungah ki-ap ciat ni. I lungdamnate Topa tungah ko ni. Ni khat ni khat Topa na sumang piangnate phawk ni. Topa tungah lungdamna ko ciat ni. Na hoih hi, Topa kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui teh cing zo kei, ka kammalte zong cing zo kei. Ka kha tawh lungdam la sa kong phat hi. Khutte lamto in a kong pia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om ci thei hi. A tawntungin na kei na hoih hi, Topa kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui teh cing zo kei, ka kammalte zong cing zo kei. Ka kha tawh lungdam la sa kong phat hi. Khutte lamto in a kong pia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om ci thei hi. A tawntungin na kei tung na hoih hi. A tawntungin na kei tung na Amen. Topa lungdam ung ei, tuni ciang dong Topa, nangman ni khat khin ni khat nong zawhpih bek tham lo Topa. Zingsang khuavak a kipan Topa, nangman nong cing nong kem thupha nong piaknate lungdam ung ei Topa. Tuni nangman i pi siangtho ah zong Topa, hih zah ciang dong nong tonpihnate ah zong Topa, lungdam ung ei. Ka neihsa hunte ah zong Topa, nangman nong ompih lai-in ci-in, hih hun khempeuh na Tapa Topa Jesu Khrist khat min suangin kong ap uh hi Topa Pasian. Amen. I vekpi in khut bengin kim ciat ni. Lungdam hang e, Topan thupha hong pia na, tuni a thawhkik nipi nite Topan hong zangsak kei manin Topa tungah lungdam i ko hi. Topan minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. Tuni amah a bia dinga hong pai note khempeuh tungah Topan thakin a thupha hong pia ta hen. Topa kiang pan hong pai nopna thupha mimal kim tungah hong tung ngiat ta hen. Lungdam hang e, dena i lasaknate, Topa minphatnate tungtawn in ah i lungngaih ciang Topa hoihna ei tungah hong kilang ngiat a, Topa hehpihnate ei tungah kicing ahih manin ah Topa tungah lungdam ko phapha hang. In i thungetnate Topa hong dawngin, Topa min tawh kalsuan khiatna kal nih sung bang, kal khat sung ka innkuanpihnu tawh hi in ah, kal nih, a kal kik pen kei kiang hong suak ven cin. In Topa hong kem in ah cidam takin inn hong tutpih bek tham loin, nung ni li ni i gelna sa mah bangin ah, i a ngaih neute, ne neute mohpawi zong nuamtakin zang thei in, zanhal zani pawlpi hun gelna humselte, khangno hunte, nipi, sani thunget, pawlpi thungetnate a kipanin Topa hong kem in ah, Topa hoihna mu i manin ah Topa tungah lungdam i ko hi. Topa hehpihna tawh paisuk paitohnate ah lauhuai dipkop a tauh theihna, si thei man theihna tampi om mah taleh Topa hong kem a, i thungetnate in Topa hong dawng hi cih mu i manin ah Topa tungah lungdam i ko a, thu hong ngetsak khempeuh tungah Topa in ah thakin a thupha hong pia ta hen. In cidam leh maikal ninga ni, ninga ni zingtung hi in ah nai 1 pawl a khualzin leuleu ding hi in ah Sia Pau Khaite, biakinn thak lopna pawlpi in ah, va pai ding gelna nei manin ah, hiah President pa tawh ko nih va pai leuleu ding hi in ah, tua zong thungetna, nong phawksa om mah bangin ah phawk lai un cih hong pulak nuam phapha ing ei. In ah tutung khualzinnate Topa hehpihna tawh MC Conference kahna ah zong, siate vive 47 a vekin ah a hong pha thei ahih manin ah nakpi takin ah lungdam huai hi cih pulak nuam hang ei. In tua takah mailamah pawl, ZBC ei gam sung nasepnate ah Topa minthanna a kilang semsem nading, Topa gam zai semsem nading inah kalsuan nadingte kikumkhawmin Topa in hong gualzawhpih. Bek tham lo inah, amau San Antonio First Zomi Baptist Church inah amau pawlpi min na na phuak uh a, kum 10 cinna lungdam kohna zong amau tua tawh nuamtakin a zang thei hi cih thu zong pulak nuam hang e. Tua khit ciangin ah Topa in ompih in San Antonio panin ah Fort Worth ah ni nih ni thum, zan nih zan thum giak phei in, tua panin ah kei Phoenix, tua takah amau a pen AZCC, ei a pen ZACC na, amau a Arizona Zomi Christian Church in ah, in nikum October kha in ah khatvei ka va pai a, in tun 2020 le kum thak ading in ah kha thak hong suak vencin, amau ading in ah a nekkhawm piakna va nei thei hi ing. In Pasian hehpihna tawh in lam paisuk paitona nang Topa nong kem in ah bangmah buaina om het lo in ah cidamtakin tung thei in, bek tham lo in ah Topa in ah thupha hong pia in ah tua sungah khangnote in ah Topa Jesu kumpan tanpa in ah sang in ah, in tuiphum ding hong gen tak ciangin ah Sani ni sun Topa min tawh amau teng tendan pia in ah mi kua hong kah in ah, en kei ngaihsutna amau a tel khin ding a tuat in ah, tel khin ahih leh a tel beh nading leh a upna uh a man ding cih lamlahna ci ni maw, Lai Siangtho tawh kituak a thuhilhna ka neihpih leh pawlkhat pen a tel taktak nai lo na hi. In tua ciangin ah, in tua sung panin ah mi lite a telsate in Topa gumpa tanpa in ah a sannate mantakin mu ahi, ka hih manin ah amau tuiphumna neihpih thei ing cih zong Topa min, Topa hoihna i muhna pulak hang e. Bek tham lo in ah a beisa kum a ka pai lai in ah amau biakinn deih mahmah in, biakinn ding zong mun khat ka etna uh zong om in, ka va etpih lai un ah thu va ngetpih in ah, bangmah hi ta leh hih pen gamla sa pian leh zong a biakinn a mun khawng ka et tak ciang a, amau tawh kituaksa lo ci ni, a thu in ah ka lungsim tung zo lo ahih manin ah, bangmah hi ta leh thu ngen ni in ah, hih lai zong Topan pha sak leh hong pia hen la, ahih kei leh zong mun khat teitei hong pia ding hi ci in ah upapa tawh thu va nget ni, a biakinn deihna uh en, amau i a lunggulhna uh va en in ah tua thu ngetpih in. A yang tua mun lian bel ngah lo in ah, i thunget bang in ah Pasian in ah a hoih zaw, amau tawh kituak zaw ding khat na na pia in, biakinn thak sungah zong ka va zang thei a, in tua tutung in ah Topa hoihna ka muhna tua pawlpi tungah a kipulak pha hi hang e. Bek tham lo in ah tua nunga ka zin lai a, amau kiangah a tung masa penpen lamah a pang innkuan khat ten ah inn lei nai dek lo in ah apartment ah om in, inn lei ding pen kihta kei dan hi tuak in. Tua ciangah ka tun ciangah inn lei ding hoihna thu hong pulak in ah, amau zong themkhat bel lunggulh sam, min inn lei lei in a ute bang hong tung nunung zaw in amau lei masa cih khawng a na khat tak ciangah amau zong lamdang sa in ah, ci in ah, inn lei leu cian hoih zaw hi ci in ah, ei i theih teng experience teng zong gen kawm in ah Topa kiangah thu ka ngetpih pen tua nunga nung le tu kikal cin in ah, kha li sung khawng in ah Topan a lamdang in ah amau zong inn khat na na pia in, in tua Sani ni mah in ah, nung Good Friday khit a zing ciang suak ve maw, in inn thak lutna, Sia Pau nang kong ngak ding uh hi, hong ci kei in ah, in tua takah zong Topa hehpihna, inn thakte mu thei hi manin ah, i thungetsaknate ei hi leh bangmah hi khang e, ei pen mihing mah hi lel, ahi zongin ah Pasian in ah i thungetnate hong dawng ahihnate muh hi manin ah, aw Topa, nang hoih ci ei ci in ah tua takah hun zong nuamtakin ah zang thei hi cih thu zong tua pawlpi tungah zong a kipulak nuam hi hang e. In Topan ompih, khualzin gamvaknate Topan hong kalsuanpih, nakpi takin ah lungdam hang cih pulak nuam hang e. In om loh sung zong Topan thupha hong pia in ah, Sia Thang San tawh no pawlpi sung home cell kigawm khawm in ah, hun zat khopnate ahi zongin, Sani ni hun zatnate ahi zongin, Nipi nite zong na zang thei uh a. Tua ciangin ah nungkal mahmah in zong Good Friday te, Sani, hih Passion Week sung teng le Nipi nite, thawhkik Nipite nuamtakin na zat thei uh mu ka hih manin zong tua zong Topa hoihna hi cih zong pulak nuam pahpah hang e. In ah maikal home cell te pen Tukwila veng, Galilee veng suak maw, Tukwila veng ci leng tawm. In Galilee veng a ding inah, hiah Pa Kham Cin Sang te inn ah zang ding. Inah, Bethel veng pen Pa Khup Pau Khup te inah hi ding hi cih, tua ci sak hang ei. Tua ciangin ah Sani pawlpi thunget ding pen Nu Suakte, Pa Khaite inah hi ding hi cih tua kipulak hi hang ei. In mai kal sung pen dena kong zaksak sa mah om mah bangin ah kei om thei lo ding manin ah, makaite inah a lem thei penpen ding inah na na gel ding uh leh, vai khat peuhpeuh om leh upate ahi zongin kizasak ding hi hang cih zong pulak nuam ing ei. Tua ciangin ah nung ka om loh sung ci ni inah, in zato emergency tawh, hiah Didim zong na na tung. Tua ciangin ah Nu Suak zong na na tung in. In Nu Suak bangin ah zan 12 khin khawng hi ngel hong sam tautau inah. In a zato tun laitak, siavuante tawh hopih theihna ken ka neihpih thei inah. In tun zong Pasian hehpihna tawh, Topan hong kepsak inah, cidamtak inah inn hong zuansak thei. Ahih man lungdam hang inah thungetna phawk lai ni, dam siangthona ngah ding thungetsak lai ni cih zong pulak nuam hang ei maw. In tua lo pen, lo hiah Pa Suan gei ah pen, kua i ta, hong ding photphot deuh leh ei, hih lai ah maithak dan suak maw te maw. In, hong kigen lecin ut hang ei. 2 kum maw. Aw, aw, aw. Na min bang ci e? Kap Thang. Aw, aw, aw. Koi ah om zaw? Aw, Spokane ah maw? Aw, aw, aw. Lungdam ei leh. Pa Thang, Kap Thang maw? En nunga hong pai khin ai leh, kei a mu lo suak, maithak veve suak ni maw? En nong pai kik ciang zong hih lai ah, nong kihel a Topa biakpiakna i zat khop dingin ah zong hong zawn nuam phapha hang ei. Topa in ah nang le na innkuanpihte thupha hong piaksak hen la, na ngimna tupnate zong Topa in ah hong ompih ngiat ta hen aw. Khai le tua lo zaksak pak ding, a dang om pak kei ci-in ah, a yang nunga i zaksak sa mah bangin ah, khangno conference a pai dingte, nupi lam a pai dingte bel kigen khin, pawlkhat zong gen khin in ah, in tuate bel zong, a utdam le zong hong gen lai un la. Tua ciangin ah khawmpi a ding pen tu kha bei ai na. Tu kha bei, nipi tawpna, 30 ni ci a. 30 ni maw. In a pai nuam peuhmah in ah tu kha bei, ni 30 ni a sayin nong piak ding uh tua a kigen, a kivaikhak hi hang ei. In tua ni a kipanin ah sayin khak ding. Phone nong sap hang len nawn lo ding. Nong piak hangin ah kiguang thei nawn lo ding. Hi photphot ei. In tua bel pawlpi i gelna hi in cin maw. Tua i cih ciangin ah, in i vekpi a sepkhop bawlkhop ding, kithutuah nading i gelna hi manin ah, a pai ding khempeuh hanciam a, makaite tungah genin, kei tungah zong hong gen leu cin kingah hi cih thu pulak hang ei maw. In tua manin ah, Topa in ah, i gelna, i ngaihsutnate, in pawlpi i sepna bawlnate, thupha hong piaksak ta hen. Aw, tua ciangin ah nungkal nih ka om loh sungin ah pawlpi, inntek pawlpite in ah laikhak khat hong pia in, mopuai pheihsa bel hi lo, lungdam kohna zong hi lo, in reminder ci-in ah hong phawksakna hi in ah, a hang pen bang hiam cih leh PK, pite kidop ding hi dan hi tua kei maw, PK ci ciang maw, Pu K hi lo ciangin ah maw. In tua mun khat tengah om ci-in ah, naupangte peuhmah, naupangte peuhmah ci ciangin ah nute pawlkhat na kisuang kha leu cin. In a nute zong kisam veve maw, pate zong kisam veve. Tua ciangin ah ulian a kuamah peuh kisam. A nek i muh a leh biakinn sungah ne thei lo ding, i cih ding hi pah lel. Kei a hi kei e ci lo ding. Tua hi ciangin ah pawlpi mi a neu lian in ah tua pen naupangte biakinn sungah bangmah nesak lo ding cih limlim tua thupi ding hi cih khatna hong pulak nuam ing ei. A nihna ah tua pawlpi tawh kisai a lai hi a, amau a koihte maw, prayer request laite ahi zongin, Lai Siangthote ahi zongin, ei tawh kisai lo nate peuhmah sawksak lo ding cih tua zong phawksak hang ei. Bang hiam cih leh tua Lai Siangtho pawlkhat kibal kek cih khat zong kigen. Tua ciangin ah laite hua a mawk kuikui zong om ahih manin ah i tate en i kep ding nakpi tak thupi ding hi. In biakinn sung ka gengen zel mah bangin ah, biakinn sung pen Pasian biakpiakna ahih manin ah, i gei-ah tusak ding, taisuk taiso zong en na khat theih nak leh hanciam taka nu le paten i hilh ding nakpi tak thupi hi cih zong kigengen nuam phapha hang ei maw. Tua ciangin ah a kisap leh Sunday school ah a hun a i paisak pah ding tua zong, tuate nakpi tak thupi ding hi cih zong, tua pawlpite i genna tungtawn in ah a kigen nuam hi hang e. Tuni biakinn ah i kikhop zawh pen kum giat bang hi ta in, Topa'n hong hehpih in ah thusia le sia bangmah om nai lo ahih manin ah, en tuate a kuamah peuh in ah, aw, Topa hoihna hi i cih theih ding, tua nakpi tak thupi ding hi cih zong pulak nuam hang e maw. En tua pen kua cih kikawk hi tuan lo in ah, en tua hi ciang ah naupangte biakinn sungah a kilawm lo a om nak leh a gei a omte in ah gen ding hi pah hi. I ta hi kei ci a, thudon lo a i om khak loh ding tua zong a kuamah peuh pawlpi mi a neu lian in ah i tavuan nei hi na tung hong pulak nuam ing e maw. Khai leh tua teng thu pulakna zang in ah Sunday school te a ding ah thungetsakna nei nuam hang e. Sunday school naupang teng hong dingto vo leh. Khangnote in la nei lai a? Nei lo mate tuni. Ok, hong ding un la, thungetna nei ni leh maw. Khai leh Topa mai-ah thungetna nei khawm ni. Halleluiah, siangtho kong biak uh Topa Pasian, nuam ung e, lungdam ung e. Nong it nong hehpihnate hangin ah kal khat khit kal khat nong kem toto a, kha khat khit kha khat. Tuna zong kha li kha Topa, aw Topa, nipi tawpna ciang nong kalsuanpihnate hangin ah lungdam ko in na min kong phat uh hi. Na minthang hen la, na vanglian tawntung ta hen. Tuni in ah Topa, nong piaksa Topa suan le khakte mai ka ngat lai uh kalsuan nadingah pawlpi a dingin suan le muan dingte ahih manin, tuni in na khut sungah apin thu kong ngen ngiat uh hi. Pasian na tate na Kha Siangtho tawh hong makaihsak ngiat inla, aw a neu a kipanin ah Topa na kammalte, aw na thute lunglut in a nuntakpih ngiat nadingin pawlpi in ah Topa vaihawmna om mah bangin Sunday school ah Topa naupangte, aw na thu tawh kihilhna, na la tawh kipantah-nate khempeuh na minthan nadingin a thupha hong piaksak ta in. A hilh sia siamahte i muk le kamte zong Pasian nangman a thupha hong piaksak inla, na kammal bangin ah Topa nang deihna tawh kituakin a hilh a tai theih nading, a kimakaih theih nadingin Kha Siangtho Pasian in sia siamahte zong thupha hong piaksak ta in. Hih tate hangin ah na gamzaina hong hih semsemsak a, hih Sunday school pan mah in ah Topa upna sungah, aw Topa, muanhuai takin ah kiptakin a din theih nading Kha Siangtho mahmah in ah hong makaihsak inla, a kum tawh kituak lo zah dong dingin nangmah sungah upna muannate na tate tungah hong piaksak ta in. Topa Jesu min suangin na khut sungah apin thu kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen. Lungdam hang e. Leh Sunday school te pai theih ding hi in cin. Khai leh tu-in ah teci pang nuam om leh a samsuak hi pah ni in ah, in teci pang nuamte khutbetna tawh muak ni in ah, lasa nuamte dong kingah ei. In khutbetna tawh muak ni leh. Lungdam hang ei leh. Siam tak mai-in a la hong makaih hi worship team te tungah lungdamna thu pulak hang. Mai hun gelna zong khualzitnate hong zasak ahi a tapa siapa tungah zong lungdamna thu pulak hang. Mai hun gelnate ah Topa'n a tapa hong ompih semsem ta hen. Khai le ken zong thungetna pulak dingin ah taksa lamah tawh cidam semsem nading maw, tua le Topa thu sungah zong cidam semsem nadingin ah thungetna hong phawk un ci-in ah tua thungetna hong cial hi ing ei. Kei bek hi lo-in i pawlpi sungah mate, mihing i hih manin ah khat veivei ci le san zong zo thei in ah, kim le paamte hangin zong i thanemna zong ki-om kha thei. Tua ahih manin ah thungetna kuamah khempeuh kipanpih ciat ni ci-in ah hong cial sawnsawn nuam hi ing. Tu laitak ka thangahna Lai Siangtho simna khat hong nei nuam ing. Late nambat 51, tang 7-na panin ah 11-na ciang simsuk daudau pak ning ei. Pukna tawh hong nul in, kei ka siang ding hi. Hong sil in, vuk sangin ka ngo zaw ding hi. Lungdamna le kipahna kei tungah hong pia inla, Na hong sukgawp mipa hong lungdamsak in. Ka mawhna khempeuh na mai panin seel inla, ka khelhna khempeuh hong phiatkhiatsak in. Pasian aw, keima sungah lungsim siangtho hong piangsak inla, a thak a maan ngaihsutna ka sungah hong guan in. Nangma omna panin kei hong paikhia kei inla, keima kiang panin na Kha Siangtho lakhia kei in. A tawpna hong sim lai ning. Nangma omna panin kei hong paikhia kei inla, keima kiang panin na Kha Siangtho lakhia kei in. Topan thupha hong piaksak ta hen. Amen. Neihsa lamah i pai ding a, tuni-in ah neihsa pen nih vei kikaikhawm ding hi khat in ah, khat vei i neih ngeina bangmah in ah, a masa pen i neih ngei masa ahi sumpi le sawma khatte hi ding a, a nunga hong zui kik ding in ah khawmpi hong tun ciang ah a noptuam nading ah i zat ngei a, i zaksak ngeina dan mah hong hi kik ding hi. Neihsa kaihkhop hun sung in ah Nu Didim le Pa Suangpi pate in ah Pasian min phatna la hong sa ding uh hi. Siapan apna hong neihsak hen la, hong kaihkhopsak ding in ah Upa Pa Sangpu le Pa Suante Jesu min tawh kizasak hi hang. Tua ma in ah Lai Siangtho simna kong nei ding a, tua ciang hong apsak dingte leng kaikhopsak dingte ahi zong hong apsak dingte a sam hi pah ni. Topa Jesu mahmah in, ngahna sangin piakkhiatna ah lungdamna lianzaw hi a cihna phawk kawmin, nakpitakin nasepna tawhna khempeuh a zawngkhalte huh ding hi hang ci-in note kiangah kong lak khin zo hi ci-in a vaikhak hi. Topan thupha hong piaksak ta hen. Pai vo le. A lungding deng pai un la, tu kha pen i pawlpi in ah i neihsa mah bangin ah building a ding ahi zong, mission a ding ahi zong, khangnote, nupite lungdamna lawmbawmte kikaikhawm a, tu ciang a kingah pen building a ding in ah 1992 kingah, mission a ding 1616 kingah in ah, a kigawm in ah 3608 kingah hi. In tua i ap hangin ah a kivak nai lo le a kipia nai lote in ah biakinn ah tawi a i khiat dingin zong tua pulak nuam ing ei. Bang hiam cih leh, kei bang khualzinna tam pian in ah upate a vak zawh dandan, amau i hat dandan hong suak ding ahih manin ah tua zong a kizasak kawm hi hang ei. In nakpitakin lungdam hang. In i biakinn a ding pen 1992 hi in ah, 2000 cing zo nai lo. In ah biakinn deih mahmah ta i hih ciang a, in lungsim bel deih taktakna lungsim om hiam om lo hiam bel i piakna tawh kimu thei pah lel in maw. In a yang ah Pasian in hong pia thei hi. Ei i hatna tawh hi leh cing mah den a lei zo kei ni, um zo keng. Ahi zongin ah Pasian in kul a sak leh hong pia ding hi cih pen keima i upna ci ni maw. In mimal kim in zong Topa a dingin ah in a sem a bawl i hihnate phawk a, Topa ding i sepnate, i bawlnate tha sial lo a, iksik lo a, Topa ding i piak ding nakpitak thupi hi cih zong hong hanthawn nuam lai ing leh, khai leh i sumpite khut ah tawi in ah Topa kiang apna nei ni. Topa Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei, nong it nong hehpihnate tawh 2022 nong kalsuanpih toto a, tun kha li kha nipi tawpna ciang dong nong kalsuanpih a ka nuam uh hi. Pasian, nangmah biakbuk a ding ahi zongin, gammial nasepna ding ahi zongin, nupite in lungdamna tawh Topa lungdamna bawm, khangnote in ah khangnote lungdamna bawm kikaikhawmin, tuni-in ah Topa, tua bek tham loin nong piaksa thuphate sung panin thumanna le cihtakna tawh Topa, na sumte, seh sawmsuah seh khatte ahi zongin, citpiakna a tuamtuamte ahi zongin, tuni-in ah na mai-ah kong tawi uh hi. Topa, hih building a ding, mission a ding a kipiasate ahi zongin, hong kipia lai ding, hih kha li kha sung kalsuannate ah Topa, nangmah khut sungah kong ap uh hi. Hihte khempeuh Pasian, nang a dingin a sem ka hihna uh mimal kimin phawkin, nang a dingin na lianpi ka sep zawh nadingun Pasian, sep nopna lungsimte hong guan inla, Topa Pasian, sep zawh nading zong na piaksa thuphate tungtawnin lungdam a koh theih nadingin thupha hong hisak ngiat ta in. Pasian, ko mimal hihna tawh ka ki-et uh tak ciangin Topa a piang thei ding na khat zong om kei. A diakdiakin ah biakinn lei nading bang Pasian, ka kipiaknate uh ka ki-et ciangin ah Topa, tha nem ung. Ahi zongin Topa, na khempeuh nangmah khut sungah om hi. Hong pia nuam peuh lecin hong pia thei ding na hih lam zong ka tel uh hi, ka um uh hi, kong muang uh hi. Hih na tate i khut le khete mah hong zang inla, na biakinnpi din dongdong Pasian na Kha Siangtho in ah na tate ka lungsim, ka ngaihsutnate uh hong puah inla, hong zun inla, nangma deihna bangin ah lungsim siangthote hong guan in. Nangmah hong it theisak inla, na dangdangte sangin ah nang hong thupisak na tate ahih nadingin thupha hong pia in. Tuni a kong tawi khempeuh Topa Jesu Khazih min suangin na khut sungah kong ap uh hi, Topa Pasian. Amen. Lungdam hang ei leh, Didim a sam masa hi ni maw leh, khut pen a tawh muak ni leh. Lansan chin a tet ta cih la tawh Pasian min phatna nei nuam ing. La hong telsak U Sum tungah zong lungdam. ကျွန်တော်အား ပိုက်ထွေးပေးမူပါ။ Na huai sin cia la sa ding, mic khawng letsak ding ta. Ka mic stand bel a tam mante hi maw. La sa kei ning ci leng la hi kei maw. Ayang la sa ding ci leng la hi lo. Sak sawm kei leng la, la sak nop, min phat nop tam. Ina sak sawm leng la, la sak ding la pusuak zaizai lo ina. Kei bang tena ka nau tawh la sak ding hang thei kei a, sa khawm ding bang kei sa kha dektak e maw. Ina kei zong Kawl la khat sa ning ina maw. Gospel la khat hi e. လောကကြီးထဲ ပြန်ပြီး မတော်တဆ ရောက်လာတာ မဟုတ်ပါ။ သင်ကယ်တင်ခြင်းရဖို့ ဘုရားသခင် အလိုရှိတာ။ ဒီနေရာကို ရောက်လာတာလည်း အမှတ်တမဲ့တော့ မဟုတ်ပါ။ အသက်ရှင်သော ဘုရားကို သိဖို့ပါ။ လောကကြီးထဲ ပြန်ပြီး မတော်တဆ ရောက်လာတာ မဟုတ်ပါ။ သင်ကယ်တင်ခြင်းရဖို့ ဘုရားသခင် အလိုရှိတာ။ ဒီနေရာကို ရောက်လာတာလည်း အမှတ်တမဲ့တော့ မဟုတ်ပါ။ အသက်ရှင်သော ဘုရားကို သိဖို့ပါ။ ဝန်လေးပင်ပန်းသောသူ ငါ့ထံသို့ လာကြ။ ငါသည် သင့်ကို ချမ်းသာခွင့်ပေးမည်။ အားကိုးရမယ့်သူမရှိ စိတ်ပျက်၍ အားငယ်နေသလား။ ကောင်းမြတ်သော ဘုရား မြည်စမ်းကြည့်ပါလား။ ဟာလေလုယာ။ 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 မြည်စမ်းကြည့်ပါလား။ ကောင်းမြတ်တဲ့ ဘုရား။ လောကကြီးထဲ ပြန်ပြီး မတော်တဆ ရောက်လာတာ မဟုတ်ပါ။ သင်ကယ်တင်ခြင်းရဖို့ ဘုရားသခင် အလိုရှိတာ။ ဒီနေရာကို ရောက်လာတာလည်း အမှတ်တမဲ့တော့ မဟုတ်ပါ။ အသက်ရှင်သော ဘုရားကို သိဖို့ပါ။ ဝန်လေးပင်ပန်းသောသူ ငါ့ထံသို့ လာကြ။ ငါသည် သင့်ကို ချမ်းသာခွင့်ပေးမည်။ အားကိုးရမယ့်သူမရှိ စိတ်ပျက်၍ အားငယ်နေသလား။ ကောင်းမြတ်သော ဘုရား မြည်စမ်းကြည့်ပါလား။ ဟာလေလုယာ။ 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 မြည်စမ်းကြည့်ပါလား။ ကောင်းမြတ်တဲ့ ဘုရား။ မြည်စမ်းကြည့်ပါလား။ ကောင်းမြတ်တဲ့ ဘုရား။ Topa'n thupha piaksak ta hen. Lungdam huai mahmah ei. Topa in ah, Topa min phatna nei a tanu a tapate a thakin ah thupha hong piaksak hen la, a za ngaite zong i zak la kammalte om mah bangin ah mimal kim in ah nuntakpih ngiat dingin ah Topa in thakin thupha hong pia ta hen. Didim lasakna ah nisimin ah zingsang thak hong musak bek tham lo in ah, nuntakna pen ahin milmula hi lo inah nuntakna fresh takinah Topa inah lungtai takinah hong kalsuanpih a cihna hi a. In lialian a u inah hong sa leuleu inah leitungah cimphongah a vak hi lo a, biakinn khongah cimphongah a tung hi pak lo hi. Leitungah i om theihna pen Pasian inah planning nei hi. Tua maninah Pasian deihna i theihtheih ding nakpitak thupi a. Tua maninah Topa Jesu hong vaikhak, vangik pua gim mite ka kiangah hong pai un. Na tawldam ding hi. Ka hakkawl kisuan un. Ka hakkawl zangin nuam hi ci ahih maninah tuninah hakkawl i gen leh busy phawk leuleu. Na phawk uh hiam thei keng, ken bel phawk den maw. In busy, busy i cih pen bang ai ta nungah i gen. Tua pen i mangngilh khak het lo ding kisam. America omte maw busy thei mahmah. B pen being, U pen under, S pen Satan, Y pen yoke. Busy i cih nak le pen Satan hakkawl a kibulh khinkhian i hih lam i phawk ding tua phawksak nuam hi. Tua pen leitung vai tawh i busy nak le, leitung ci le sa tawh i pai nak le hih pen Satan i hakkawl ah a om hi cih pen i kiphawk kei a leh Pasian lamah ki-busy lo ding hi cih pen. En tua maninah Topa hong piak hakkawl pen tua busy tawh hong kileh ngat kha dinga a zang mahmah hakkawl hi cih pen tuninah lasate tungtawninah ka phawk thak thu en thang pe nuam hi ngei. Mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. In nili ni mopuai lai man zani ka et kik le movie ka et kik le movie ci ni maw. Video i ka pai dan pen hi khokho pian ahi ve. Hi ci pian a pai den dan a mu kai cianga a yang tuni vel pongman mate. A hang pen a dang hi lo na kong khong i cia kei style tho a a pai hi peuhmah lo na ka et cianga kui a pute hem ci nop kei a om pian hi na. In ka kawng a na pen Pasian inah bang ia hong test na na hi gige ci ni maw. In nungkal nih sung teng bang khualzin hua tengah dong nuamsa tuan lo ve. Nop lo hanga awlmawh lo. In ka din dan a pong lo ha zong a phamawhsa lo. In hua ta Arizona lawmte bangin Sia Pau tutung pen na pai dan hi khukhu ve aw cia. Style a tuamtuam e kici ciamnuihna tawh kigen in. Ei ut zong hi tuan lo na ut lo pi a tua dana kipiang thei ka ngaihsutsut cianga aw khangnote kianga tha ka piak. Ei ka tua laina ei, ka tua laina ei, ka kawngna ei, ka dengna ei, ka hana ei cihte om ma pen Pasian a dinginah in thuhilhsia in a gen pen a man mahmah ei ve. A lian 12 sung et tak cianah na khangno lai huninah hong piangsakpa phawk in a cih pen maw. Bang cih tak cianah tua banga natna sanna om lo, gimna tawlna om lo, haksatna zong phawk nai lo laitaka Pasian a dinah na sem zo ding a cihna hi hi ve. A yang Topa inah hong hehpihna mopuai zong hoih nuam lua hi lo dia. Kei bel phamawhsa khol lo na a hoih nuamte tawh kimukha ci ni pathang a za a samza a zut a muh ta cianga nunniang in thang pia kei hi hena hi samza mawkmawk hi kei sam thaza hi hong ci cianga. En ka lungsim zong la pian veve maw. I sam pian kang pian kawm tawh ai cianga a tua cianga nunga zong khat vel sin khin inah kei allergic sa kai cianga hiah ka sin leh ei na khat MC conference pai ma lawmnu na hong sansak inah ni nih khit cianga kithei ding cianga ni nih khit cianga hong phual gawp e. Tua cianga hih pen bel piang kei cinah zut vet lo a pai inah kong ciah cianga neneu mopuai ding ai cianga ei zong amau zong kizem kei ding ei kizem lo lo lamlam zong hoih sam lo ding ai teh cinah samza zut ding. Ya pathang in amau a nitak a na hih kei cianga nunniang in a tho a hong pia kei hih na ding cianga na kisin dih un cinah a zana tua hi lam ka san leuleu leh bangmah ci lo zingsang maw. 48 hour hi na a yang nai 12 khawng hi cianga bangmah ci lo ai cianga zingsang ka thawh ciang ka et leh bangmah ci kei ve ci ka lawmnu ka la leh aw tua leh zut leng ai ve maw cinah hong zutsak in. Tua sun teng bel piatana khol lo ci ni maw. I an nek lian tak cianga a ka khua khong sik gawp e. In a bang a le ci zani khong nunga bang a ya hi dawi vai tawh kigen ina a dawi ina bel kei hong khim a bangmah hong na khat lo kha khong bang khong pen kei lau vet lo ka ci. Ka gen teng ho dawi in hong khem hiam ci. Ka ngaihsutsut le na hi lo na ka lu ka lol nei khong pen na sai kei e. Gap kei ka aw cina. Ka samza kituak lo ei ve leh ci phawk lian. In tua zan, tua ni li ni cih nading thei lo. In a inn tun cianga Moria Mansi tang thum dawn in lum in. Tua ciangin tua nunglam a, bang a hi allergic zatang siavuante hong piak khat zong kem lai ka ciang tua tang khat ne. In a zing cianga tho zo pak lo, 11 khawng a tho in 12 breakfast ne in tua cianga piang mahmah kei bangmah in taleh zato ni nga ni hi mawk tai ciang zato pai lo nong siavuanten na khatsak zo vet lo de ciang ciang emergency ka pai leh 12 a tung. Ngak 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 nai 3 dong hi zen ai ve. Ka man cianga hong piak pen dena allergic zatuite mah hi lel in a sam a nuh nading khat bel hong pian a, thak ci thak ka ci ka lu thak ci cianga tua anti itchy ci khat tua zatui mah tawh tua thak loh nading za khat hong pia in a tua inn tun cianga bangmah in taleh hi zong ten khan sa khat a sin kik leuleu hiang in a tua khit ciang ka innkuanpih nu bel mailam a bel na sam peuhmah bangmah bangmah hi nawn lo ding ci lian. En ka innkuan a ka thukimna uh tua hi zen ei. In tua dan a thuak lak kei in a yang a ka kawng nat bang mangngilh kha zu zen ei ve tua kawmkal a maw. Mangngilh kha cin in a in a tua pen hong mangngilh suak in tuni zingsang bang bel a laisai lasak khawng bang nuam masa lua hi mai maw. Dena phatna la khawng i sak laitak khawng bang tutung pen siangtho bilbel in. En zong manlang pah hi lel maw. En tua bel zong i deih pen hi kei in a. En musician te zong hong hanciam un la mailam ah no a dinga zong van a kilei hi in a, in Pasian a dinga na pil na siamna teng uh na zat ding uh mah hi in a. A yang a nong zat loh ciang bel i lung bel nuam kei in. A yang a nopna khat nei ve cih phial diktak khat a zong om in. In lasak khawng cianga ka kawng nung bang pen na nuam het lo ci ni maw, dingtang zo lo teng tawh ai cianga tun bel Topan thupha hong pia in a tua teng zong a noptawmna ka hih manin a tua thungetna lungdam kohna dingah zong pulak lai ni, hong pulak nuam lai ka hi. In tua lo thungetna pulak nuam dang i om dia? Pa Thang. Ai ve le dang e le om na. A dang om kei leh pawlpi vai teng, mai kal pen kei om thei lo ding a manin a nekkhawm pen a kal kik kisot to ding hi cih tua kiphawk kawm in maw. Nute ni ah nekkhawm a zang ding hi ang e. En tua ciang a nute ni pen kal nihna dia ciang a nupite maw, nungakte maw, papite maw, nute ni a ciang pate bang kithawi le bel hoih kilawm tham dia maw taw. Action song cih khawng maw taw. Upa group ah kigen in a papi teng peuhmah hong hanciam hen la. Nute pahtawina tawh Pasian min phatna la maw. Nu aw ngai ing cih dan bel hi lo ding maw. En, Topa min phatna, en, pate na khat dingin a kicial sawnsawn hi ang e. En, pate ni ciang bel nute bel gen loh sa amau, ready sa mah taw. Sakeu ci le nong kikai, a kikham zo lo ning dan hi tua ken. En, nute ni kal nihna i ciangin ah tua ni i hun zat ding zong, en, nunga meeting a kigensa i ciangin ah a dangdangte na khat om kei in ah, chairman sem dingte le nupi makaite na no na kithuza kik in a maw. In a dangdang solo khong ahi zong Topa min phatna nei nuamte ahi zong na program dangdang no gel siamsiam dan hi ding hi cih zong tua pulak nuam hang e maw. In tuate zong phawk ni in a, tuate ko khualzin ding dena kong pulak mah bangin a, tua zong phawk in a, mai kal sawn zong, ya, Portland a nuning hong nusiatna kivui hun ding hi leuleu in a, ni nga ni nitak bang ki om thei lo leuleu ding dan suak. In Sani ni zong nitak lam hong ciah thei pan ding dan. A Sani ni bel hong ciah baih thei maw. In ni nga ni a vui dia teh, ni li ni bang a ka pai kul dia ciang a. In tuate zong Topa na ompih nadingin a tua zong thungetna i kiphawk ding. In tua ciangin a, i Arizona ten pawlpi in a, a sia ding uh, ei kiangah zong khat vei hong pai ngei in a, Zam Suan Kim, Tunglut cing hel ve mate a nungah, tua pen hi in a, in nung ko Arizona ka tun khit uh hi. Amah pen khualzin in a, khualzin cih ciangin a, a gospel pai ding a, a pai pen, a gospel pai nadingte kiangah tung lo ahih ciang a, in tua MC group ah, ko na khat na thuzakna lawmten gen in a, a bangci hiam ci-in a, na khat ta ciangin a accident tuak in a, tua takah, Charlotte a om Sia Khup Pi in a, a kan tak ciang a, zato ve va kimu kha, zato va kimu kha in a, a bang thu bang la cih pen kitel vet lo in a, tua Sia Kim in a khua a phawk ciang a, damiah tuak dan hi, cih dan khat a gen. A yang la, a lungsim a na khat buai teng tawh, koi bang hi lian hiam cih kithei lo. In tua ciangin a police case khong bangmah om vet lo ci. In zanin ka hopih kik, zani a ka hopih kik leuleu le Sia Khup Pi in a, in bangmah thei nai lo, kigen thei nai lo. A police case om lo ahih ciang a bangmah tua cih cih lian kigen thei lo. In a accident bel tuak, a mai khong zong dup gawp in a, in Pasian hehpihna tawh bel ni thum sung khua phawk lohna pan na khua phawk kik in, in an khong zong ne thei kik, i lam khong zong siauhsak in a hoih tak siauh thei in a. In cidam le nipi khuavang ni khong a, tua hong tung ding nipi khuavang ni a, zato tuak theih ding dan in a gen in a. In a vai neihna tampi tak om maw. Amah i status lian pen bang hiam hi cih leh, student ahih ciang a, student tawh om in a, in student ten tulaitak a international student ten a work permit a ngah dan. Tua work permit status pek ahi ve. Tua ciang a amah dang a student zong amah pen hih lai pan a sang zong tawm, Lai Siangtho sang hih lai ciang a insurance bangmah nei lo cih bel hong gen ahi ve Sia Khup Pi in a. In tua ciang a, in a kisap le tua zato om sung mah a, hih insurance maw, siauhsak ding cih pen a na gen hi in a. In zani bangmah na khat loh lai kawm a, ka hopih kawm a, ka cihte kei tawh a kisai lua ahih loh hang in a, in tua teng tawh hopih in a, bangmah te le Sia Pau nang kiangah, ahih teh nang a hoih penpen ding mah na hihsak in ci a, ka na gensak hi in a. In tuate zong ei mihing gen bel, ei kigenna bek hi le in a, in Pasian mah in a a hoih penpen a hong kalsuanpih in tua thungetna phawk ni cih zong pulak nuam hang e maw. In zani, zanhal, zani zingsang mah hi, nusuak zong va veh thei ing in a, nusuak zong Topa hehpihna tawh nuam tuam maw. In tua ciang a amaute zato a lumte zong cidam a om a, Topa na thahatnate hong piak kik nading a thungetna phawk ni in a. In tua lo pawlpi sung bel i vai neihna khempeuh a banban in a, Topa na hong kalsuanpih ngiat a. In 2022 tun kha li a bei ding kei ta mah tawh. In another 8 months suak ve maw. Kha giat nei lai i hih manin a, tuate khempeuh Topan ompih a, 2022 te nuam takin a Topan hong kalsuanpih nading, galkaipih nading in a, a kuamah peuh na thungetna phawk ni cih zong pulak nuam hang e. Khai le tua teng gawm in a, i vekin a lungsim kituak in a Topa kiangah thumna nei khawm ni. Halleluiah, siangtho kong biak uh Topa Pasian, nuam ung e, lungdam ung e. Tuni Topa kha li kha nipi tawpna nong zangsak a, na biakinn siangtho sungah nong lutpih manin a lungdam thu kong ko hi. Tuni in a Jesu nangmah min tawh, nangmah biakpiakna hong pai na tate mimal kim tungah na hoihna om ta hen. Na hehpihna, na nopna thupha na tate tungah hong tungsak kim ta in. Bang hang hiam cih leh, nangmah hehpihna lo tawh kote nungta zo lo a, nangmah kiang pan hong pai nangmah nopna thupha bekin nopna taktak ahi a, Topa Pasian tawntung a kimang ding nopna ahih manin, tuni-in Pasian na hoihna tawh na tate hong tuam inla, aw na hoihna tawh na tate hong makaihsak ngiat ta in. Topa Pasian, nangmah biakpiakna ah lungsim khempeuh nangmah hong pia in. Nangmah deihna bangin ah Topa nangmah phatin bia in. Topa nangmah nong hopihnate a za dingin, Topa Pasian, nangman hong hopih ngiat ta in. Topa Pasian, nangma hehpihna hangin, nangma nasepna dungzui-in kal nih sung khual ka zinnate ah nangman nong kem a, pawlpi mite a neu lianin thungetsaknate Pasian nangman nong dawng a, cidamtakin ah tuni-in kimuh kik theihnate, aw nungkal sung Topa mopuaite a kipanin pawlpi sep ding bawl dingte khempeuh nong gualzawhpihnate lungdam thu kong ko hi. Bek tham loin Topa Pasian, ka kong natnate zong Topa nangman noptuamna nong pia a, nuamtakin zang thei kik ka hih manin ka lungdam a, Pasian dam siangthona hong pia inla, hih bang natnate om nawn loh nadingin zong na khut sungah apin thu kong ngen hi. Pasian, nangmah i liam mahten kote damna ahihna thu Topa Pasian, na tate mai-ah pulakna khempeuh na minthanna hi ngiat ta hen. Topa Pasian, tua mah bangin Topa a dam lo a zato a tung Didim ahi zongin, Nusuak ahi zongin thupha nong pia ka nuam uh hi. Didim bang Topa biakinn ah nuamtakin zang thei kik, hun le a nasepnate kuan theih kiknate ah lungdam kong ko a, nangman ompih lai ta in. Nusuak zong Topa a ki-atnate Topa Pasian nangman thupha hong piaksak inla, a liammate nangmah in ah Topa damna hong piaksak kik inla, a nek dawng an le tuite tungtawnin Topa Pasian nangmah hoihna a muh nadingin Topa nangman ah hong makaihsak ngiat ta in. Topa, tua mah bangin Cin zong thupha na pia a, ngaplohna kum tampi tak nei khin hi mah ta se leh, ahi bangbangin nangmah kiangah hong zuan thei ahih manin a lungdam thu kong ko uh a, Pasian nangmah zia tawh kalsuan thei dingin Topa Pasian na tapa a lungsim ngaihsutnate nangman hong uk inla hong makaihsak ngiat ta in. Nangmah kiang pan hong pai Topa damna hong piaksak kik a, a nu sung pana a pianpih cidamna sinsen te na tapa tungah zong hong piaksak ta in. Pasian, tua mah bangin a Nu Dim, Topa Pasian dam lo hat lo in ah kal nih kal thum bang hi ta in ah na sin omnate zong Pasian nangman thei inla, damna hong piaksak dingin na khut sungah kong ap uh hi. Thupha hong piaksak ta in. Na hoihna tawh hong tuam ta in. Topa Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei. Aw Pasian, nangmah hehpihnate kicing hi. Pa Thangte, Topa deihna hong pulaksak mah bangin lamet lohpi-in zan nitakin bang tuak hiam cih ka thei kei uh a, Pasian mawtaw hong bawlsiate Pasian nangman thupha na pia zaw inla, Topa Pasian hih hangin amau innkuan a dingin supluatna bailuatna hi lo zaw in, nangmah min tawh Topa tuate nanzawhna le mailamah Topa na hoihna a muh nading uh Topa Pasian mimal kim in lungsim ngaihsutnate nangmah tawh kinai nading hong piangsak zaw ta in. Khualtawng a sumbawm mannate zong Topa Pasian na thei hi. Pasian nangmah in ah, aw, kitangsam bangin ah a hun lap in ah, aw, ID te siauh nadingte a kipanin Topa card te khempeuh replace nading khempeuhte zong Pasian nangmah in ah ompih ngiat dingin na hehpihna kong ngen uh hi. Aw Pasian, supna baihnate ka tuah uh tak ciangin leitung mi ka hih uh manin ah bang hi mawk hiam ci-in ah khat le khat a kigenna zong om kha ding a, amau mahmah zong lungsim sung ngaihsutnate om ding a, hihte khempeuh Topa nangmah hoihna a muh nading uh hong hisak ngiat ta in. Nangmah tungah lungdam kohna tawh, aw Pasian nangmah in ah, aw Topa, amaute nuntaknate hong kepsaknate lungdam koh theih nading bek tham loin, mailamah na hoihnate a muh semsem nadingin ah Pasian na Kha Siangtho mah in ah tha hong dim kiksak ngiat ta in. Topa Pasian, tua mah bangin ah Dalton le Neneute zong thupha na pia a, nupa suahnate Topa nong ngahsak bek tham loin ah, Topa tu innsang mahmah in zong Topa lungdam kohna hong neihnate zong nangman na thei inla, mailamah Topa a nupa na ki-it kilemin, Topa Pasian, kum tampi mah leitungah nungta in, na piaksa tate, tute, mote, makte tawh Topa, innkuanpih nu le pa, sanggam u le naute khempeuh tawh, aw, ki-it kilemin om theih dong ciang Kha Siangtho in ah na makaihsak ta in. Topa Pasian, Pau le Ham kitel lohna hangin, ahi zongin ngeina kipat lohnate hangin ah innkuan sung buaina om theihnate tawh hong kipelhsak inla, khat le khat kitheisiamin, Topa Pasian, na zia bangin ah na tate innkuan hong makaihsak na in, na khut sungah apin thu kong ngen uh hi. Thupha hong piaksak ta in. Aw ka Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei. Tuni-in ah kong pulak loh uh Topa, ko sungah zong natna sanna a tuak kha om na tate om le zong, Jesu nangmah liamma hangin ah kote in damna ka ngahna uh hong kilangsak ngiat inla, na minthan nading hi ngiat ta hen. Pasian, tuni-in ah kikhawm nuam napi a hong pai zo lo na tate na thu kong ngen uh hi. Nipi ni off day ngah lote tuni-in ah thu kong ngetsak phapha uh hi. Pasian nangmah in ah a makaite lungsim ngaihsutnate a kipanin, aw Topa, na tate i lungsim mahmah ah zong a lamdangin ah nangman na hong sem inla, Pasian nangmah hong thupisakna ahih lam hong phawksak inla, nangmah biakpiakna in nangmah tawh kinaina ahih lam hong telsak inla, Topa mailamah Sani nipite off ngah in nangmah adingin a hunte khenkhiat zawh nadingin zong na khut sungah ap in thu kong ngen uh hi. Thupha hong piaksak ta in. Off gige a Topa Pasian, nangmah hong phawkkha lo na tate om leh zong tuni-in ah na hehpihna kong ngen uh hi. Pasian, kote in ah mimal kimuhna ah hih biakinn ah a pai hi zaw lo a, nangmah mitsuan a a kalsuan, nangmah upna tungtawnin nangmah bia a pai ahih lam a tel zawh nadingin ah Kha Siangtho mah in hong makaihsak in aw. Tua hi kei leh Topa, mihingte ka kimakaih uh leh khat le khat kimuhdahna khangin dawimangpa in na semin kitelkhialhna tampi tak om ding manin ah tuni-in ah thu kong ngetsak ngiat uh hi. Pasian, a lamdang na Kha Siangtho in na tate aw hong telsak ngiat inla, a kha mitte hong honsak inla, a kha bilte hong honsak inla, aw Pasian, nangmah a phattak Pasian na hihna, nangmah a biaktak Pasian na hihnate hong phawkin nangmah biakinn hong zuat dingin ah tuni-in ah thu kong ngetsak ngiat uh hi. Pasian, nangman hong hehpih ta in. Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei, nangmah hehpihna hangin ah maikal ciangin zong khualzin nading vaite ka nei uh a, Pasian, nangmah khut sungah kong ap uh hi. Ka zin ka ciah nadingte khempeuh nangmah minthan nading hi henla, aw nangmah gam kikek nading hong hisak ngiat ta in. A kicingtak lo kote nuntaknate nangman thupha nong pia a, Pasian, nangmah hoihna ka muhna sate hangin ah lungdam kong ko a, mailamah zong Topa, ka muk ka kamte uh thupha hong piaksak a, Topa, na kammal pulaknate thupha nong piaksak a, a za ngai mimal kim adingin Topa, nangmah hoihna mu ngiatin nangmah hong tel ngiat ahih nadingin ah zong Pasian, nangmah in ah aw ka muk ka kamte uh thupha hong piaksak ta in. Topa Pasian, tua mah bangin ah aw tu laitakin ah dahna kahna hangin Topa, lungleng khuangai a om Poland ah nuning innkuanpih khempeuhte zong thu kong ngetsak uh hi. Pasian, na na hehpih inla, leitungah Topa, mihing ka pian uh sih ding ni khat a om ahih lam zong hong telsak inla, lametna nei lo mite bangin ah lamet dah in kah in om loh nadingin zong Pasian, nangman na hehnem ngiat ta in. Aw ka Pasian, tua bek tham loin Topa, Topa pawlpi thupha nong piak ka nuam uh hi. Hih biakinn ah kum 8 val bang Topa nangman nong zangsak a, nong kalsuanpihnate lungdam kong ko uh hi. Hih bangin ah phalna takpi tawh Topa hong zangsak inntek pawlpite zong nangman a thakin ah thupha hong piaksak inla, a sep a bawlna a kalsuannate ah na Kha Siangtho in hong makaihsak a, na minthanna na gamzaina Topa hong kilangsak ngiat ta in. Tua mah bangin Topa ZACC pawlpi, Topa nangmah adingin Topa kum 10 Topa nong kalsuanpih mah bangin, tuna zong kum 11 kha 4 sung bang Topa nong kalsuanpihnate hangin ah ka lung uh dam a, Pasian nangman ah na tate hong zang hong mang ta in. Na nasem kote Topa nangman hong zang in. Aw Pasian, hong panpih dingin na koih upate, numei lam, khangno lam, worship team lam a kipan media te, music te, aw Pasian, department khempeuhte, Sunday school te nangman thupha hong piaksak a, aw bek tham loin Topa Pasian pawlpi mi a neu pen pan a lian pen dong nangmah sungah thuman cihtakin, aw na min a thangsak na tate ka hih nadingun tuni-in ah na khut sungah thakin Topa kong ap uh hi. Pasian nangman na tate hong puah inla, hong zun inla, nangmah deihna bangin ah nuntak theih nadingin Kha Siangtho in na tate hong makaihsak ngiat ta in. Tua hi kei leh Topa, dawimangpa in nisimin ah humpinelkai bangin hawkin kua tapa na ding hiam ci-in ah nisimin awknate Topa dal zo lo ding hi uh, nang zo lo ding hi uh. Tuate khempeuh nangmah tha tawh nang a dal a kantan zo ngiat dingin ah thupha nong piak dingin na hehpihna kong ngen uh hi. Pasian, na pawlpi nangmah ahi, na minthan nadingin ah thupha hong hisak ngiat ta in. Topa Jesu min suangin thu ngenin na khut ah thakin ki-ap ung Topa Pasian. Amen. Lungdam hang ei leh. Hunpi pai nuam hang in ah, mipi in ah Topa min phatna khat nei nuam hang ei. I vekin ah dingto in ah, lamakaite makaihna tawh Topa min phatna khat nei ni ei. Shammah, lungdamna Jehovah Shalom. Hong hausak hi, ka sapna teng hong sik Jehovah Jireh. Hong damsak Pasian, Jehovah Rapha. Ama min a ding, thuma lampi ah hong kha Jehovah Rapha. Gualzawhna hong pia ka Topa, Jehovah Nissi. Topa nite hong ci le hi pah hi teh. Topa nite hong ci le nei hi teh. Topan bawl thei hong ci le hi pah hi. Vangliatna khempeuh hong pia zo. Hong hausak hi, ka sapna teng hong sik Jehovah Jireh. Hong damsak Pasian, Jehovah Rapha. Ama min a ding, thuma lampi ah hong kha Jehovah Rapha. Gualzawhna hong pia ka Topa, Jehovah Nissi. Topa damte hong ci le dam hi teh. Topa haute hong ci le hau hi teh. Si ding nat ding lau na pan hong hon hi. Singlamteh tung hong thuaksak zo. Hong hausak hi, ka sapna teng hong sik Jehovah Jireh. Hong damsak Pasian, Jehovah Rapha. Ama min a ding, thuma lampi ah hong kha Jehovah Rapha. Gualzawhna hong pia ka Topa, Jehovah Nissi. Lungdam hang e le, i vekna tu kik ni. Hello. Okay. Tua la pen 98 kum, 90 le hi lo, 89 hi zaw hi leh cih khak zaw zen. A suak nai lo tampi tak om lai de maw. 89 kum in ah ko pawlpi biakinn renovation a ding ah fundraising ci-in ah ko tua CCOC a pai Ningno, lasiam mahmah a minthang maw. Tua tawh Manno a ci tawh, hei Sing unau vite vive hi amau maw. En nih tawh, kei tawh, Sia Thang Za Pau tawh ko teng lim. Wah, Sian gamlam ci ni. Wah, ci ciang gamla pian, ei, Kawlpi pan a gamla pian a na hong gen na kai ta ve. Tua, wah, Muse dong pai to. Sian gam zong va lutpih lai kai ve, wah, tua ka sak uh hi na. In, ko oli tawh sa kai ciang a, kei bang, tu dong mangngilh thei lo ci ni maw. In, Topa in ah, in dena i lasiak sung ah, Pasian hihna teng khempeuh hong lak hi pah lel maw, damna hong piakna, thahatna hong piakna, gualzawhna hong piakna, Topa nisim a hong ompihnate, en, nakpi takin ah tha ngah huai hi cih zong phawksak hang e. Kei zong phawksak hi a man ka lungdam hi cih pulak nuam hang e. Khai leh i hun a paito suak pan tuni a i ngaihsut khop ding kong tel Lai Siangtho in nungkal a suak ta ve maw. I sim ding a i gen pen Rom a lian 13 i cih hi na. 13 pen ka et kik kik ciang a khatvei a kici khinsa hi ve maw. Ahi hang na Pasian in kulsa hi inteh, hong cisak kik ahi teh. Lai Siangtho bel nih vei i sim phamawh lo maw. An khawng bel khat zing an nih vei ne leng bel kine zo tuan lo ciang maw. En. Hih tuni-in ah i ngaihsut khop ding Rom a lian 13 a neu 8 tel, theih khin ding na lamen hang e, Rom a lian 13 a neu 8. Bang ai ta. Mopuai ni a zong i sim ve leh. Mopuai, monu le mopa nak et lua ciang Lai Siangtho peuhmah i lungsim ah om kei cih pian dan maw. Ok. Khat le khat ki-it ding cih loh buang kuamah tungah leiba nei kei un. Leiba nei lo ding. cih pen kileitawi lo ding cihna hi mawk ei ve. Hiah a gennopna pen itna lo buang leiba nei ken ci a, sum khawng leiba kileitawitawi lo ding cihna hi mawk ei ve. Itna bek leitawi un a ci ei ve, hih Paul in a gennopna. Bang hang hiam cih tak ciangin ah hiah a nuai-ah i et ciangin ah midang a itte in thukham deihna teng a zui khin ahi hi. Bang hangin ah itna lo buang leiba pha thei lo ding cih a gennopna a bulpi pen itna bekin ah thukham khempeuh zuisak zo hi cihna hi. Tua itna in ah thukham hong zuisak tak ciangin ah ei pen Pasian khapsa gamah a tung thei ding. Tua manin ah na gam hong piang ta hen, i pawlpi in ah i thubulphuhna pen Pasian gam pian theih nadingin ah thukham teng i zuih khit loh a phamawh hi ei. Tua i kei leh pen tung thei lo. Lai Siangtho lui tungtawnin ah en le hang, tua thukham kahlei pen, kahlei kah a kongkhak sungah i lut masiah pen Pasian gam sung kitung thei lo. Tua manin ah Pasian gam a pian theih nading, ahih kei leh Pasian gam sungah i lut theih nadingin tua thukham khempeuh i kantan kul a, tua i kantan nading lampi pen lampi dang om lo in ah itna bekin ah hong kantanpih hi cih pen hiah Paul in a genna. Tua manin ah mopawi lai nong gen hangin ah itna i neih nak leh innkuan, nupa kikal pen itna hangin ah hong kigawm. Tua itna in ah hong khangsak in ah innkuan, ta le naute hong pian. Tua itna mah in ah Pasian gam innkuan sungah hong phut a, tua itna mah in ah i pawlpi sungah Pasian gam hong kilangsak ding ahi. Tua manin ah innkuan sungah Pasian gam a kilat zawh nai kei leh itna leiba kisik ding hi hang. Zite in ah nong itna hong hawmthawh lai veng aw a ci khawm khak leh, pasalte in zong zite itna hawmthawh ei, tua ci deuh leh a ci pen a ki-om ding ahi ve. I ki-it, i kingaih lai bel zong a numeite a dingin ah nuam zaw deuh ve mah tawh, thuithui. Amau America tung khin ta hi ciang a mah tawh, ta hi ciang a bel thuithui bang a deih khat om leh pen, ua, hua hoih sa pian deng aw ci leh bel a zing ciang ang tung hi pah lian. A tua ci na leh, tua ci pian na, zum pian maw. Ki-it kingai lai bel maw, pasalte in pen na khat taka tua hang a Kawlte in ah မရခင်တော့ ခေါင်းပေါ်မှာ ဖူးဖူးမှုတ် တင်ထားတယ်။ ရပြီးရင်တော့ ဖျာ ခင်းပြီးတော့မှ နှုတ်ဆက်တာ ဖဲဖာ နှုတ်ဆက်တာ နှုတ်ဆက် ဟိ cia ka hang Kawlte in pauna khat nei in ah, i ki-it kingai laitak bel ka laisa in nasia taka bangci dia maw, luti, bang ei ta, luliti မရှိအောင် ci dan ei a. Kawlpau zong i pau loh sau ta in ah mangngilh dik hang ei. I ngaihte ama i duh gentehna bang ah, lialian bang, amau nupa hi a mai a om se ei ciang maw. En, a dangte nupa tukhawm om lo pha lo ei ciang a, lialian bang a va hawh leh pen ka laisa ka u in bang duh cih pen a man theih lian ei ciang a, mi pah lian ei ciang a, lawmpa zong, lawm, itna tawh hong pia ei ciang cia vitsa mah tawh om lai hiam hi lai ve. En, cihnopna, a yang a kiten khit sau veivei ciang a hong kibawl pak loh ciang, hei, ka yang tui ding bang dia hong bawl nai lo cih khawng ahi zong maw. Ahi zong ai kei leh numeite in ah, ei, tua kong vaikhak zani pek lo maw. Ei, khawng lo i, ta bangte tawh buai hang ei cih khawng ahi zong. En, itna a kiam tawh kibangin, itna a kiam hi zaw lo in ah tuate pen themkhat, den a i gen dan in a gen nang busy pian ta maw. Tua busy nate in ah innkuan sung ki-itna hong nawngkaisak thei zel hi in ah, tua manin ah innkuan sungah nupa kikal ki-it nading, ta le naute kikal ki-it nading, tua ciangin ah lawm le gual kikal ki-it nading pen nakpi tak thupi a, tua pen Pasian gam malep nading a, tua itna lo tawh Pasian gam kiphut thei lo hi. Tua itna lo tawh Pasian gam cikmah cikmah hun in ah piang ngei lo ding hi cih Paul in hih Rom a lian 13 sungah a na genna ahi hi. Tua manin ah a neu 11na en le hang, tuhun pen bang hun hi ta ahi hiam ci-in thei ta na hih manun, tua bangin na gamtat ding uh ahi hi. Itna, den a a gengen, ki-itna lo bang leiba sak lo ding ci pen bang hang? Tuhun pen bang ci? Tulaitak bang America bel zong van man kah mah tawh, sathau man kah, nahte khangkhang, haksa kisa pian. A yang ei gam pen a nuam lai ve. Kawlgam tu laitak bang a nasia lua. In leitung a bei bei kei zong amau bel pawlkhat inn bei, lo bei tampi tak ahi ve maw. Inn nusia lo nusia tam. Tun Ukraine, Russia te nak nasia taka zawhthawhna tawh a kammang uh cianga khuapi teng khempeuh pen kuamah teng ngam nawn lo. Million bangzah ci ta, deport ci ni maw, gamdangah a refugee a tai hi na. Tua ahih manin ah a inn hoih lo hoih teng khuapi lai zanga teng bang pen a Russia ten kappi a kap kei hi mawk ahih cianga bangmah bangmah amau a dinga lamet om nawn lo. Hun sia, tu hun bang hun hiam cih. Tua ciangin ah Lai Siangtho siamten a gengen zong Paul in hih a at laitak zong pen amau Topa Jesu hong pai kik ding cih pen Jesu van a kah khit deuh a a kigen ahih cianga amau pen hong tung pah dinga ngaihsun pah hi lian a em e. Tua manin ah Peter sungah a gen, Pasian muhna ah ci maw, ni khat pen kum bangzah ci ta, kum 1000 tawh kikim hi ci mawk ahih cianga maw. Tun ei Topa Jesu van a kah zawh pen ni nih bek pha pan ahi ve. Kum 2000 hi pan ahih cianga maw. AD 2000, AD amah 30 hong suak in ah 33 a nasem kipan, 33 a kum bei lam ci ni maw, hong nusia ci leng. Tun tua to leng kum 2000 cing nai lo ve, ni nih dong pha nai lo dan ahi ve, thu in ah gen ni ci leng. Pasian muhna ah a yang ei a dingah kum 2000 bang hi na sau kei. I pu i pite bang kiphawk kha nawn lo in ah leitung i nuntakna a tomna, Pasian muhna ah a tom mahmah ahihna hih lai-ah kimu thei a. Tua manin ah Paul te in ah ka laisai ci in ah hih Rom pawlpite a khan a hanthotna pen tu hun bang hun cih pen thei ta neu ciang ah khanlawh hun hi. Khanglo i cih kuate? Kuate khanglo kisam? A ihmute ve leh. Na gei-ah a ihmu khat na khat phei un la khanglo cih na cih ding hi mawk ahi ve. Khanlawh hun hi ci. Ei le ei mumu maw leh. I mumu. Thudon loh, thudon loh nana tampi tak ihmut sung bangmah kithudon man nawn lo ahi ve. I tate bang kiphawk kha lo. Ka panote khat, ka panote khat ci ciang a pano nih bek nei sam ing na. A nautum pen nidang amah dong a nuam a sa ci ni maw. A tui a ha kihta lo ta pawl hi na. Tapa khat a neih pen zan a ihmut cianga delh phah kha dan ahi ve man. In a zingsang thawh cianga a tapa na na si khin ta. Tua pana bel hong piangthak ngenga sam. In ka pano khat. Tua manin ah khanlawh hun cih pen zan khuamial sungah bang piang cih pen bangmah kithei lo. I tate nangawn delh phah in phawk kha lo cih zah donga. Tua manin ah khanlawh hun, tu hun pen khanlawh hun ci in ah Paul in na na gen. Tua manin ah nang kei zong i khanlawh hun hi. Bang hang khanglo, khanglo, khanlawh hun ci hi. Khua vak dek ta hi ci. A nuai-ah en suk le maw. Bang hang hiam cih leh Jesu Khazih i upcil lai, hih pen na khat lai maw, khanlawh hun pen khua vak dek ta hi a. Zan khuamial beek dek ta a, sun khuavak hong tung dek ta hi. Khuamial sungah gamtatnate khawlin khuavak sung gamtatnate zam ta ni. Tua bel nunga zong khat vei gen khin hang in ah. Khanlawh hun cih pen khua vak dek ta. Tua manin ah khua vak dek ta i cih pen bang hanga khua vak dek ta hiam cih leh Topa Jesu hong pai ding hun nai ta cihna hi ve, hiah Paul in a gen nopna maw. Tua manin ah hiah i et ciangin ah tu-in note khua phawk un la khanlawh ding uh hun hi ta hi. Tua manin ah a tungah en lehang tu hun pen bang hun cih ahi hiam cih thei ta na hih manun tua bangin na gamtat ding uh cih pen tena itna lo buang leiba ba lo a gamtat ding Paul in a genna pen hun sia mahmah ta hi. Khanlawh hun hi. Bang hang hiam cih leh zan khuamial bei dek ta a khua hong vak dek tak ta hi. Tua manin ah ute naute, tuni-in ah i lungsim ngaihsutnate kipuah a, aw ka laisai, Topa hong pai ding hun hi ta ve. Topa Jesu hong pai zenzen leh, hong pai zenzen leh ci bel, hong pai bel hong pai ding maw. Tu laitak bang hong pai zenzen leh Ko bang khat vei ni a mawtaw ka lak uh Acura thak hi in ah tai 400 khawng bek tai pan ci leng a kinusia ding hi mawk ahi ve. Kuate a nidang a tidansa a ci ahi ve. Topa Jesu hong pai a rapture ka pai uh leh pen ka neih tha teng uh tuate na tang ding hi ci. A ngah dingte zong lawp huai kei maw. Ngaihsun thei leng na mah hi cih ta bawl hi nel in maw. Cihnopna nate pen khat zong i gen ding khat zom lo cihna hi ve. Tua cianga hihte tawh na buaibuai lai leh tua khanlawh hun hi ta hi. Thang Sian Khai, Sia Thang Sian Khai la phuak pen in ah dollar silai a phuah pen. Nidang a siate gamdang pai in ah dollar bibek zongzong in ah tua lai a phuah hi in ah. A yang tun bel tua dollar sila pen siate hi nawn lo. Ei teng i vek a dollar sila suak hi a uh i ve. Busy lua kisa. Man tawh. Pawlkhat bang khawl hun nei lo. Sushi te na heh kei peuh leu cin kum khat a nih vei khawng bek. Tua nangawn nunga lawmte khat bangin ah khawl kei ning ci lai ve. A na khat ten ah na sep nop le kinga, na sep nop kei le khawl hi na ci pen khawl kei ning ci a hi nong ci khawng. In dollar sila pen kican mahmah ci ni maw. Ka cih ciangin ah tuate a mawhsak nuam hi zaw lo in ah khanlawh hun ahihnate a gen nuam hi zaw hi hang. Tua manin ah khanglo ding in ah tuate peuhmah sem nawn lo a lengmang ding cihna zong nei khin khong lo maw. En a thu aw ka laisai hih tawh i buai pen buai lo ding bel hi kei. Buai mah ding hi. Ahi zongin ah tua sangin ah thupi zaw. Tua manin ah Topa Jesu in ah na gam hong piang ta hen. Tua khit ciangin ah bang ahi ta a gen pen tuni a ka khamkhop ding uh a nong pia in ahi na. Vantungah na deihna bangin ah leitungah kicitak in ah na gam hong piang ta hen. Tuni a ka khamkhop ding an hong pia in ci bek ahi ve. En bel tuni a bek lo tukum sung an khamkhop ding na neih leh na nasep khawl in ci leng i vek a khawl ding hi ve. An peuhmah bel tukum sung kikham ngel ding kha 8 sung. A kisam om le ken hong vak zo lai ding ko in ah an tang lawmnu in ah an a leih khawhsa tam peuhmah lai. In a Pasian i vaikhakna tawh tuat ni ci leng tua i sepsep teng ngaihsun kik dih vo. A kuamah zong kikawk ding om kei. A mimal in ah kingak leh ni khat Topa Jesu hong vaikhak bang hi leh khamkhop pen a nei luai ve ahi na. Mai kha a ding zong lunghimawh kul lo. A kha kik a ding zong lunghimawh kul lo zah dong ding ahi ve. En hih lai-ah i gen nop pen ah khanlawh hun i cih pen tua leitung ci le sa nate tawh i buai pen buai ding mah hi. Ahi hangin ah Topa hong vaikhakna zong i thudon ding kisam hi cih pen a gen nuam hi zaw hi hang. Tua manin ah na sem nawn lo ding cihna hi peuhmah lo. Hih buaina sungah panin ah Topa dingah delh tentan ding cih pen nakpi tak thupi hi cih pen hong phawksak nuam hi. Yuzana ka om lai un ah ko home cell neih in ah tua lai-ah Pa Khup a cih khat amah pen Mawbi lamah bansayi a sem nidangin zong khat bek hong gen ngei khin ning in ah. Ahi hang ko pawlpi zong hi tuan lo in ah tua home cell pen aman nuamsa hi ciangah hong delh tantan ahi ve. Lamsap a kisik hi peuhmah lo. An zong kivak hi lo. Amau ua lamah bante pen nitak nai 4 ahi na Kawlgamah nai 4 a zum khak in ah tua pen inn ah ciah in ah a kithawi in ah hong pai pah Mawbi pan pen Yuzana pen nai 2 bang mawtaw a kitung a ve bus. Tua pen hong delh tantan in nai 6 nai 7 a lap ah hong tai. Bang hang? Amah a sung panin ah sawl hi tai ve. A khang lo hi tai ve. Ka laisai tua pen hia takah thu um mite tawh kikhop pen nuamsa ka hih manin ah Pasian tawh kihona nuamsa ka hih man cin ah delh tantan a hong pai den ahi ve. Ni nga ni sia. Tu dong pen ka phawk tawntung hi in ah. Ei, home cell te in ah amah khasum lamsap zong a pia hi bek lo. Tua pen delh tantan a pai ka muh ciangah aw hih pen bel sung pana sawlna khat om kei leh, ai kei leh khanlawhna a nei lo hi leh hih bang pai lo ding cih pen mu lian ka hih manin ah. Tua manin ah bangbang na sem zongin piatana lo. A yang Pasian ading cih pen na hun pen a kipia thei lua hi. Nungai a Lalpu Nipi ni hong kikhawm zo ai ve maw? Ka cih teh nunglam koi kei na khat laitak hi in ah ka dot leh, no sushi te bang ci a, tua zingsang bel themkhat lol baih kul in ah sem in ah tua a hun ding ciang hong tai leng kingah mah e hong ci. Tua ciang pia nuam leng kigel thei lua hi. Tua ahih manin ah paulap ding bel tam lua maw. Paulap ding bel tam lua. Hong pai gegu pen man keng, buai lua ing. Cipong mawk khawng tam mahmah hi ve. I painop lohte maw, i painopte le ka laisai tun hong pai pah ning e cia, a dang teng nusia tai pah zong tampi tak om. In America pen vai kihau mahmah, ki busy mahmah. Ahi zongin ah Pasian ading cih pen hun pen i piak nopnak le a kipia thei lua hi. Ahi zongin ah tuate a pia nuam suam vei ta nungah khang lo kei leh cih muan a pia lo ding cih hih lai-ah Paul in ah mu hi. Tua manin ute naute tuni-in ah khang lo un hi mawk e. Khanlawh hun hi. Bang hang? Khua hong vak ding hi ta. Topa Jesu hong pai ding hun nai mahmah ta. Khuamial hun bei ding hi ta hi ci-in ah Paul in ah hih ah tha hong piakna tuni-in ah hong phawksak nuam hang e. Pasian gam sungah bel om, Pasian innkuan sungah bel om, Pasian pawlpi sungah om in i khanlawh kei leh hong kinusia hi ding hi cih pen hih lai-ah hong phawksak nuam ing. Tua manin ah Paul laikhak hih Rom a lian 13 sung i et tak ciangin ah khatna panin ah sagihna sungah pen aana neite tungah thuman ding Paul in na na hit hi. Tua manin ah Rom a lian 13 a neu 5na i et ciangin ah, tua ahih manin Pasian gimpiak ding kihtakna hang bek hi loin, ahi ding thu mah hi ci-in theihna tawh ukna thu a neite thu na man ding uh ahi hi. Zani zanhal in ah Humsel le pawlpi thungetna zong ka na gen hi in ah, kumpite in ah tax hong la lo hi leh mantakin ka pia ding hi cih khut i lam ngam dia? Tax hong phiat lo ding maw, kumpite in ah, ei, nang ah zahzah hi ding ah, nang le nang pia in ci leh i pia ngam diam? Kimangngilh bawl ding zong tampi tak om ding hi lai maw. I piak nan pawlkhat zong man lo lai ding ahih ciangin. Tua ahih manin ah kumpite in ah tax hong lak, a kicomplain na, a kicomplain ka lai sai kum tua zahzah, single te bang overtime khawng sem in a ngah uh pen tawm ahih ciangin, ci-in ah lungdam lo, lungkim lo pipi mah in ah sem tantan ahi ve. Hih Rom a lian 1na panin ah 5na 6na dong na sim leu cin, 7na dong. Tua pen kumpi aana neite tungah thuman ding. Tua manin ah hih lai-ah Paul in ah a 5na a gen in ah, thu na man kei uh leh, kumpite thu na man kei uh leh, thu na man lohna zui in ah gim hong kipia ding hi ci ngiat ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh, Pasian in amau a sehsa hi. Pasian in amau sep dinga tavuan a piaksa hi ci-in ah na genna. Tua manin ah amaute na semin bawlin ah thuman mite ahih leh pahtakna kipia hi ve. Costco card a nei lo om khang mah tawh. A zang lo i om lai hia? Costco card zang in ah, nang zang lo maw? Zang nai lo. Ok, a zangten thei ahih ciangin a gen nuam hi ing e. Costco card ahi zongin a dang banten zong nei mah e. Cash reward a neina leh ban card nei lua. Kei bang kum khat ah 200 300 bang Costco panin ah ngah zel kai ve. Bang hang reward hong pia? Hong mawk piak lo ve, zang kei le cin hong pia lo ding ahi ve. Reward pen ahi na. Tua manin ah datsi thun ciangin tua a card zang in ah, aw, hih pa pen zang mah e, ci amau record a neih tak ciangin tua tungtawn ah nang pen tua zah zang ci, na sum tungtawn in ah nang pen na reward ding hih zah hi ci a hong kipia ahi ve. Zang vet kei na om lecin hong pia vet lo ding. Tuate credit card pawlkhatte bang zang zang in ah loh kei kei lecin bang ci ding? Liau tuak ding hi lian ahi ve. Penalty fee pen bangzah hi ta? A tawm pen 30 bang ahi na. Credit card te khat le khat kibang ken cin ci mai ni maw? In a limlim a penalty tuak ding hi ta ahi ve. Credit card zangzang in loh kei lecin maw? Lauhuai mahmah. Nunga kua hi ta kei hong hopih in ah. Ka sum uh lah loh zel mah ve ngaw ci in ah. Aman a loh bel loh mah ahi ve. A yang ah amau ban card ah minimum hong koih ahi ve, gentehna 25 bek na loh leh pen a dang teng pen interest na piak kul hi ta ahi ve. Tua pen i theih ding zong tua tawh kituak ahih manin a gen hi hang e maw? Minimum na piak ding pen a tawm pen hih zah na piak kul hi cih ahi ve tua pen. Aman ban card panin ah sum hong nene hong ci a, hong mawk nek hi lo. Na leina, nang leiba tua zah neih na hih manin ah, tua sung panin ah gentehna mah 1000 bang na neih leh 25 minimum a tawm pen na piak kul hi ci a. Tua na piak bek pen a dang 975te pen amau hong leitawi sak ciangah, hong leitawi ahih manin ah a men na piak kul hihna hi ve. Tua hangah tua pan ah hong dok hi ve. Tua manin ah tua minimum hi lo in ah nang i leiba bangzah na neihna dungzui-a na piak ding. Kha khat sung pen om a pai ve maw, kha khat sung pen na lei zawh, kha khat sung pen bangbang cihna hi lo in ah, a kha kik pan ah pen a tua interest pen hong charge hi pah lel. Cihnopna, hih lai-ah ဆုပေး ဒဏ်ပေး စနစ် ci in ah Kawlte in a gen in ah, thu na man a leh leiba na neih kei leh nang pen, oh, nang thuman ci ci in ah, na nasepna tungtawn in ah reward hong pia ding. Hih Rom a lian 13na sungah zong tua mah hi ve. Kumpite pen i kihtak ding hi lo. Na kihtak nop kei leh bang hi ding? A thu piak bangin ah zui ding. Bangbang ci vet lo ding. Hi pah lel, bek tham lo in ah, nang pen hong pahtak ding ci lai ve maw. A neu 3na na sim leu cin. Kumpite nangawn in ah hong pahtak ding hi, pahtakna, pahtawina hong pia ding hi ci ve. A yang thuman lo a na hih leh bel, na gamtatna tawh kizui a gim hong pia ding hi. Tua manin ah kumpi thu na man uh pen, hih ah Paul in a gen. Tua manin ah Pasian gim piak ding, kihtakna hang bek hi lo ding a, tua lau ka hih manin a pia cihte pawl hi lo dingin, a hi ding thu mah hi ci-a i tel ding nakpi tak thupi hi cih pulak nuam hang e. Tua manin ah a kik ah en le hang. Tua ahih manin Pasian, tua ahih manin phiangsiah piak dingte tungah pia in, mangmu piak dingte tungah pia in, zahtak dingte zahtak bawlin, pahtawi dingte pahtawi ta un. Hih lai-ah Paul in a gen nopna ah, i piak dingte zong, dena i gen mah bangin ah, aw, hih pen piak ding mah hi e ci-a lungsim siangtho tak tawh khen ding. Hih pen kumpite le mipite kikal a kizopna hi in ah, Pasian le mimalte kizopna, Pasian in ah amah piak dinga a sehte, seh sawmsawm seh khat thu gen kik leuleu leng, Pasian a hi, ei a hi lo hi. Malakhi lian 3 sungah Pasian a hi. Ka biakinn ah an om theih nadingin ah hong tawi un ci ahih manin ah, Pasian biakpiakna na neihna munah na tawi kei leh nang a khial, na piak kei leh nang a khial. Tua manin ah hihte Pasian deih banga piak ding hi mah e. Pasian thumanna, Pasian deihna bang thumanna i cih pen tua hi lian. Tua manin ah kumpite tungah zong i piak mah bangin ah Pasian tungah zong piak ding a kilawmte piak ding. Tua mah bangin ah Pasian min tawh zahtak ding a kilawmte zahtak bawl ding. Pahtawi ding a kilawmte pahtawi ding cih pen hih ah Paul in ah a na hanthawn hi cih pen hong phawksak nuam ing. Tua ahih manin ah a neu 8 panin ah a nuai lamah en suk leng 10na ciang dong pen ki-itna bekin ah thukham khempeuh a zuisak zo hi. Hih lai-ah Jesu piak thukham ci-in ah thulu ka na guan a, khat le khat ki-it ding cih loh buang kuamah tungah leiba nei kei un. Midang a itte in thukham deihna teng a zui khin ahi hi. Paul in amah ngaihsut tawmna thu a na gen hi lo a, Paul in Jesu hong vaikhakna thu a na tel. Jesu in ah Mate lian 5 neu 17na en le hang, mi tampi takte in Jesu mawhsak in ah, nang a diakdiak in ah Pharisee-te, siampite in ah, nang thukham palsat teh ci-in ah nasia takin ah a ko tak ciangin ah Paul in ah, Topa Jesu in ah, kei thukham a phiat dingah hong pai hi lai zang lo hing. Thukham, Moses tung pana hong piak thukhamte, hih teng ah, Mate lian 7 a neu 12na. Tua manin ah note tungah hong kibawl ding na deih bang un ah midangte tungah bawl un. Moses thukhamte le kamsang thuhilhna khempeuh pen hih mah a deihna hi. A yang kei gen pen Mate lian 5 a neu 17na en lecin, Moses hong piak thukhamte le kamsangte hong hilhna, kamsanna khempeuh a kicingsak dingah hong pai ka hi hi ci-in ah Topa Jesu in a na gen a. Tua pen Jesu hong piak thukham thak. Jesu in ah tua thukham khempeuh a zawhna, tua Jesu hangin ah eite in ah Topa hoihna i muhna hi cih pen hih lai-ah teltakin gen a. Tua ahih manin ah Jesu piak thukham thak pen hih ah koi ah kimu thei hiam cih leh Mate a lian 19, a neu 19na hih bangin ah na na gen. Na nu na pa zahtak in, nang na ki-it bangin na vengte na it in, cihnate ahi hi. A tunglamah tampi om lai maw. Ahi zongin ah hih mun lianah nang na ki-it bangin na vengte na it in cih pen Mate a lian 19, a neu 19na ah, tua pen koi pana hong pai hiam cih leh Topa Jesu in zong amah in thu phuang tawm hi lo in ah, Paikhiatna a lian 20, a neu 22na ah, Pasian in Moses tungtawn ah a na piaksa thukham mah Israel-te in ah nawlkhinna a zat loh hih lai-ah aman a dangdangte sangah hih thupi pen hi ci-a hong lakkhiatna. Tua mah bangin ah Thuhilhkikna a lian 5, a neu 16na ah zong kimu thei. Tua ciang Siampi Laibu a lian 19, a neu 8na ah zong hih nang na ki-it bangin na vengte na it in cih a genna om hi. Tua mah bangin ah Luka a lian 10, a neu 37na sung, 38na sungah zong na en leu cin, Samari mihoihpa cih a genna ah zong Topa Jesu in na gen a, Lai Siangtho siampa kiangah thukham thei mahmah hi ve cin, Pasian thukham sungah bang lian pen hiam? Nang theih teh, Topa Jesu kiangah bang hih ding ka hiam cih tak ciangin ah, thukham zui in a cih tak ciangin thukham pen zui lua. A hiang ah thukham sungah a lian pen bang hiam cih tak ciangin ah, Lai Siangtho siampa in ah, na Topa na Pasian na lungsim khempeuh, na pilna khempeuh, na siamna khempeuh tawh it in, nang na ki-it bangin na vengte na it in cih thukham pen Lai Siangtho sungah thukham lian penpen in ah a na kikoih a. Ahi zongin ah mi khempeuh in ah tua thukham pen mantaka kizui lo ahih manin ah Pasian deihna bangin ah Pasian gam a kiphut lo hi. Tua manin ah hih lai-ah Topa Jesu in ah tua thukham mah a na pia kik hi a, nang na ki-it bangin ah na vengte na it in cihna thu hih lai-ah kimu thei hi. Tua ciangin ah Mate lian 7, a neu 12na dena i simsa hi in ah, tua ahih manin note tungah hong kibawl ding na deih bangin midangte tungah na bawl un. Moses thukhamte le kamsangte thuhilhna khempeuh pen hih mah a deihna ahi hi. Hih pen dena nang na ki-it bangin na lawmte na vengte na it in cihna tawh a thu a kibang ahi ve. Tua ahih manin ah nang tungah hong kibawl ding na deih bangin midangte tungah bawl in cihna a thu. Tua ahih manin ah ei bel hong kiphat ding deih in ah mi phat ding ut lo cih khawng zong kingah lo. Na khat peuhpeuh pen ei ngah ding peuhpeuh ngaihsut ding hi lo in ah mi zong i piak ding cihna. Tua ahih manin ah hih in ah bang gen hiam cih tak ciangin ah nang na ki-it bangin ah na vengte it ding cih a gen nopna ahi hi. Jesu piak thukham hiah Rom a lian 13, a neu 10na ah, midangte a it mi peuhmah in amaute tungah siatna bawl het lo ahih manin itna i neih ciangin thukham buppi a zui khinta ahi hi. Itna nei cihte in ah mite siat nading cih mah in ah bawl ngei lo hi ci-in ah hiah Paul in ah Rom a lian 13 tua i simna sungah a neu 10na na na gen. Mi ka it hi, ka it hi ci sam na ven a, a hiang a i muhdah giugiaute khong tuahsiat khak leh pen i lungsim sungah khut khong a kibeng khong om thei ahi ve. Tua hi leh man nawn lo ahi ve, itna man lo hihna ahi ta. Tua mah ute naute, Topa Jesu in a gen, mi itna cih pen bangzah ciangin ah it ding hiam cih leh na galte nangawn uh na it ding cih pen Luka lian 6, neu 35na ah Topa Jesu in na na hilh ahi ve. Na galte uh it in amaute tungah thupha bawl unla, lohkik ding lamet loin leitawi pia un. Tua hi leh na thaman uh lian ding a, a lianpen Pasian tate na hi ding uh hi. Pasian ta cihna pen leitungah a lian penpen. Tua manin ah zanin dong gen ning in ah Pasian ta cihna lian pen ka it mahmah ka tapa hi ci-in ah vantung pana a kigen pen leitungah Topa Jesu lo bang om lo ahi ve. Tua manin ah tua tawh kikim ding a eite pen Paul in a Lai Siangtho amah i laigelhnate na en leucin eite pen Topa Jesu tawh kikim zah in ah hong koih a, amah tungah a kipia thuphate zong i ngah ding hi cih pen Pasian ta tawh cihna ngah ding cihna ahi ve. Tua manin ah lai nung i sa, e nu Topa Pasian in a cih sungah eite in ah Pasian tate i hi hi, hi mawk ahi ve. A hang pen bang hiam cih leh hiah Pasian in ah a ta ding a Topa Jesu tawh kikim dinga eite hong deih, tua tawh kikim dinga hong sam nuam hi cih pen hih lai-ah. Tua maninah itna pen dena cih banginah siatna bawl bek tham lo a, ei tungah gal a hong nei cih pen i galten ei sian, ei nop nading hong bawl ngei lo. Ahi hang en bangci ding, itna tawh thuk kik ding cihna hi ve. Na galte uh na it unla, amaute tungah thupha bawl un. Haksa mahmah hi. Tua maninah Luka a lian 10 sungah Good Samaritan maw, Samaritan mihoihpa a genna ah, Samari mihoihpa khualzin masa pen amah hi lo na, amah a khualzinna a tuahna. Misa, damiate na sat in, liam in, bai in, lam gei-ah kipai, si dektak. A Manglai sungah half dead cihna. I ci koih leh a sawt lo a si ding cihna hi mawk ta hi ve. In, Kawl lai sungah bel te luh myo ba cihna. Amah thu a bangmah hih zo nawn lo. In, puk inah om laitak inah siampipa hong pai. Et cianga hi theisa lo. A sisa, va lawng leng pen amah kisiansuah kul ding. Siampite pen amah a tawm pen ni 7. A misi khawng nin, ci ni maw, nin a kingaihsunte khempeuh a lawn khak leh ni 7 zong Pasian na sem thei lo. Tua maninah amah zong a Pasian nasep thupisak zaw ahih maninah va kin lo. Tua ciangah a nihna Levi mipa hong pai leuleu. Levi mi cihte zong siampi dinga a kitraining te ve. En tua pa in zong en inah, aw, a si khin hinteh ci-a ngaihsun ahih maninah en lo. Inah tua paisan inah a tawpna hong paipa pen Samari mipa khat hi a, a pukpa pen Israelte hi a, Israelten Samari mite cih khawng, Gentile mi cihte khawng peuhmah mi a a mu lo, ui a a ngaihsut ahih cianga Samari mipa i muhna paninah bel, ka laisai. Hih kei hong gal dodo pa hi lo maw? Cinah kheh tawh tuan phei kik henla, hua lamah kuamah muh loh dinah na si hen ci leng zong amah adinga piatana lo. Ahi hang a muh cianga tua lungsim nei lo inah, hehpihna lungsim nei a, tua i theihtheih sai ciang tam gen nawn kei ninah, galte itna pen tua lai Topa Jesu in a na gen. Bang hang? Pasian itna cih pen tua hi zen ahi ve. Tua maninah Paul laikhak sungah na en leucin, Galati, Efesa sungah na en leucin, eite Pasian tawh gal i hih laitak nangawnin Pasian in hong it hi cih pen tua thu a na gen nuam ahi ve. Pasian tawh i gal dan bel gen na vet om lo. Pasian hong vaikhak banga i sep pen, zanin hong gen inah 99 leh point 9 hi lai ve. 99.9 pen Pasian adinga i sep loh pen hi zaw inah, 0.01 idea ei sep pen tua zah bek hi ding ahi ve. Pahtakna Pasian inah ei sepna tawh pahtakna ngah ding leh, kei a kipan i veka pahtakna ngah ding pen maipha ngah ding khat zong om lo. Ahi zongin Pasian in galte i hih lai nangawnin hong it a, tua pen tua hehpihna hun a kici pen tua hang ahi ve. Tua maninah, thu ka man lo hang bangmah ci keng e, sumpi ka khiat lo hang bangmah ci keng e, ci kha kei un. Ci kha kei un. Pasian hehpihna kong kikhak ni ciang, tena khua hong vak hi a cih lian leh bangmah bangmah tawh i kisik hang kisikna bek hi ta ding, a mawkna hi ta ding. Tua maninah hih lai-ah Pasian hong itna, hih lai-ah galte i hihna nangawnah hong itna. Nungkal inah Good Friday pana ngaihsun leng, tua week sung teng pen, aw, Topa Jesu eite a ding hong thuakna hi inah ngaihsun leng khasiat huai mah hi. Khitui luan ding mah hi. Ahi zongin Topa Jesu inah singlamteh tungah a pai laitakinah, singlamteh tawh a pai laitakinah numeite in kap, kei a ding kap ken, na tate a ding, na innkuante a ding kap in ci-in a vaikhak. Singlamteh tung paninah John le a nu kiangah mu inah, John kiangah, John, na nu na na kem in ci-inah vaikhak. A hang pen Johan tawh Topa Jesu pen cousin lian ahi ve, nu unau lian ahi ve. Tua ciangin tua hong pai pen Mary pen Topa Jesu nu hi inah, John pen Mary i naunu i tapa ahih maninah, na nu na kem in ci-inah a na vaikhak. Topa Jesu inah eite amah thuakna hanga kah dinga hong phal hi lo. Kah kah ding hi lo inah, Topa Jesu hong thuakna phawk a, tua itna tawh midangte i it ding Topa in hong deih bek hi cih pen tuni inah hong phawksak nuam hi. Tua ahih maninah galte itna cih pen Pasian inah amah mah mihing banginah hong kibawlin, eite gal, Pasian tawh kigal, dawimangpa i nasem, dawimangpa i khemna sungah omte i hihna sung panin ah suahtak nadinga itna hong lahna hi a, tua itna bekin ah thukham khempeuh a zozo hi a, tua itna bekin ah mawhna khempeuh a maisak, ei hong mudahte nangawn thupha piakzawhna cih pen tua Pasian itna hi, agape itna. Ei pawlpi min bang khat veivei mi mai-ah gen ngam kei dekdek liang. Agape Zomi Christian Church hi nong in ah, agape bel hi in ah, a pe lam bel hi kik bilbel in ah, a ga om kei le bel ei a tawh kituak khat tam bel thei keng in ah, khat veivei ciang i ki-itnate Pasian deihna tawh a kituak lo tampi tak kimu hi cih pen hih lai-ah hong pulak nuam. Tua ahih manin ah a tua nangawn ei pen a galte hi nai lo, ei le ei khat le khat in ah thu le thusia neuneu khat tawh pen khat le khat thu tuamtuam la tuamtuam om theihnate tuni in ah Pasian in ah hihte nusiat ding hi. Pasian itna khat bekbek ngaihsun a kalsuan ding pen tuni in ah Topan hong hilh hi cih pen hong phawksak nuam hi. Tua manin ah, Rom a lian 10, a neu 10 sungah Paul in ah, midangte it mi peuhmah in amaute tungah siatna bawl ngei lo het, bawl het lo ahih manin itna neih ciangin thukham bulpi a zui. Tua manin ah thukham zui zo i cih, dena thukham khempeuh zo i cih ciangin ah, tua danin ah mite siat nading ngaihsun loin phat nading i ngaihsut a i kalsuan tak ciangin tua thukham pen a zui zo pan hi pan ahi maw? Tua lo a pen itna nei ngei cih tawh kingah lo. Tua pen na practice kul ngiat hi. Na zatkhiat kul ngiat. Hi a simsuak leng kitel mahmah ding. In, dena hi a sun khuavak hong nai ta ahih manin ah, khuavak tate bangin ah eite gamta ni ci-in ah Paul in na na gen. Khuavak tate cih ciangin ah bang hi mawk hiam cih tak ciangin ah, khuamial sungah gamtatnate nusiat ding hih lai-ah na na gen in ah, gualnopna le zukhamna, mawhna le thangtatna, kitotna le kihazatnate in i hun beisak kei ni. Hih lai-ah underline tawh ka hih gualnopna. Gualnopna pen mihing khempeuh in a ut ahi ve. Game a kibawlbawlte zong gualnopna a ut ahi ve. A lungsim nop nading a bawlbawl ahi ve. A zo leng ci-in ah, zo kei kha leng ci-in ah, zo a zawh loh ciang a zawh nading ci-a hanciam. Tua pen gualnopna nam khat mah. Tua ciangin ah kimawlna a tuamtuamte, game a tuamtuamte, zan thapai bang zan hak zawhna cih pen, tua gualnopna mawkmawkte, tua ciangin ah zukhamna cih pen kian na vet om lo. Thu-um mite in ah zu tawh kisai peuhmah khuaizu lo bang na na kei un. In, nidangin khat vei hong gen ing in ah, Kawlgam ah Uno pawlpite in zu ne kei un ci leh na teitei ciangin ah, pawlpi sungah zu ne thei ding hi ci leh pawlkhat bel lungdam pah hi tuak in. A hangin ah gunsa gunpei tawh siapa piak zute bek ne thei ding hi. Hi lian ahi ciang a siapa in la cik mawh pe ngei lo dei ciangin ah maw. Zu nekna pen ei tapidawte tawh kileh ngat hi cih pen tuni a kipanin ah zong a kiphawksak hi hang e. In. Tua ciangin ah mawhna le thangtatna, hih mawhna sungah bel Manglai sungah en leng ah pen hih sexual immorality kici in ah nu le pa khialhna tampi tak. Tua pen bang hiam cih leh na khangnote pawlkhatte ahi zongin, papite ahi zongin ah i theih ding hi. Lai Siangtho sung zong om sa in ah, i zite tawh omkhop ding lo buang, midang tawh om theih nading pen mawhna hi cih pen khatna phawk ding. Tua ciangin ah nungak tangvalte Pasian mai-ah siangtho kitenna nei lopi a na omkhop leh tua pen mawhna hi pah lian. Hih sungah tua a kihel. Tua manin ah hih nu le pa vai tawh kisai peuhmah mawhna, tua khit ciang thangtatna cih pen tuate bangmah tayawan lo ci ni maw, Pasian mai-ah kiciamna om lopi a omna pen thangtatna a Pasian in a ciamteh. Tua ciangin ah kitotna le kihazatna, tua bel a tampi gen kul kei in ah, kitotna piangsak cih pen ei a bek man i sak ciangin kitotna piang hi lel. Tua hi a, a thu a tuam en a gen ni ci leh, ei thu bek thu i sak leh mi tawh kilem ngei lo ding cihna hi pah lel. Tua ciang kihazatna, hazatna bel tam mahmah maw leitungah pen. Ahi hangin ah Topa Jesu itna nei leng tua hazatnate bel, hih mawhna, thangtatnate, kitotnate, zukhamnate, gualnopnate khempeuh pen tua itna in a vekin ah na khen nuai-ah hong koihsak zo ding hi cih pen hih lai-ah hong phawksak nuam ing. Tua manin ah a neu 14-na, Manglai tawh kong at sese pen, ei a pen, a khiatna amau i Good News Bible pan ahi tam maw a lakkhiat uh inah, a yang Lai Siangtho version dang khempeuh in a tuama ki-at en maninah hih lai-ah Manglai tawh ka zong om inah, a yang ei pau tawh hong sim matsan inah, kidal nadingin Topa Jesu Khazih hong piak galhiamte zang unla, na pumpi uh deihna bangin gamtat nading hun omsak nawn kei un. Tua pen a tawpna ah Paul in a na genna. Dena thusia lasia a piang khempeuh pen bang hanga piang hiam cih leh, ei ci le sa pumpi deihna banginah i gamtat tak cianga lungkim lohna tuamtuam, complain-na tuamtuam, dena aana neite thu i man lohna cihte khong pen ei ci le sa deihna ahi ve tuate khempeuh. Tua ciangin ah midangte i zawh lohnate, tuate khempeuh a hun omsak nawn kei ni ci-in ah hiah a na ki-at hi-in ah, a Manglai ah, "But put on the Lord Jesus Christ and make no provision for the flesh to gratify its lust," ci-in ah. A tawmin ah, "Put on Jesus Christ, no provision, no flesh lust," hi yau le a tawmin ah gen ni ci leng, Jesu Khazih silh un, put on a ci pen silh un a ci hi ve. Jesu Khazih na silh leh leitung ci le sate, deihnate, lust i ci pen thei hang maw? Lust, duhna, deihna, lunggulhnate khempeuh, no, no more hi pah ding. Jesu Khazih na silh kei leh tuate om ding. Tuate na lunggulh leh Jesu Khazih nang silh nai lo cihna hi pah lian. A tawmin ah, ei lai tawh bel sim leng sau pianin, tua Manglai ah pen a kitel mahmah. Tua manin ah i gualzawh nading, dena i gengen, midangte i zawh lohna cih pen a taktakin ah hih flesh lust ci-in ah, ci le sa lunggulhnate, ci le sa ei ngaihsut tawmnate, ei hoihsaknate, i duhnate hi zen ahi ve. Tuate in ah Jesu Khazih hong nawlkhinsak ahih manin ah, tuate a kikhin nadingin ah Jesu Khazih silh ding hi hang ci hiah Paul in a na gen. A kikah en leng, Jesu Khazih silhna cih pen bang hiam cih tak ciangin ah hiah, Efesa a lian 4 a neu 24-na Paul in hih bangin na na gen. A thutang a siangtho ahihna thu, nuntakna manpha, nuntakna mahmah panin a kilangsak Pasian pianzia tawh kibangin a kibawl na ngeina thak uh bangin na nungta un. Amah ei lai-a pen, amau bangci a translation pen, a Manglai pana hih zetzat dan ahi a ciang a kitel zo lo pawlkhat om hi ve. Ahi a Manglai in en leng, "Put on the new self, which in the likeness of God has been created in righteousness and holiness of the truth," ci niau. Hiah en ni ci leng, a gen nop bang hiam cih leh, Pasian in thumanna, siangthona hong bawlsak bek tham loin, tuate pen Pasian lim le mel tawh a kibang hi a, tua pen nang a dingin ah a thakin ah silhthuah in ci hi ve. Tua manin ah Korintu nihna sungah en lehang, Khazih sungah om mi in ah mi thak a suak a, a luinate kikhel a, a thak a piang zo hi a ci hi ve. Tua manin ah Khazih sungah a kikhel pen new self ahih ding thupi. A thak ahih ding kisam. Pasian sungah, Khazih sungah om ing ci-in ah, a yang a, ei i pumpi lui tawh i paipai leh kingah lo. Tua manin ah hih lai-ah new creation a cihcih pen Jesu sungah, Jesu na silh leh nang pen Jesu a hi ta. Nang pen Jesu in hong tuam khin ta ahih manin ah nang a hi nawn lo. Ahihna khempeuh Jesu hong kilang ding cihna hi ve. Tua manin ah Jesu hong kilang nai kei a leh ei i silh pen Jesu hi nai lo cihna hi mawk ahi ve. Ok, a khat ah en leng kitel lai ding. Galati lian 3 a neu 7-na, 27-na, Khazih sungah a kiphum note in Khazih pianzia a nei khin ta na hi uh hi, hih lai-ah kitel mahmah maw. In hih pen ah, Manglai ah, "For as many of you as were baptized into Christ have put on Christ." Put on, dena i gengen, put on ci pen silhna mah hi na, ei hih sungah bel, kiphumna, baptize pen hong bulphuh ci ni na. In, Jesu Khazih silh i cih pen bang hi mawk hiam cih leh, Jesu sungah kibaptize na, Jesu sungah kiphumna hi ci. Tua manin ah, a sungah Jesu sungah i kidiah masiah Jesu pen i tungah hong lang lo ding cihna hi mawk ahi ve hih pen. Tua inah na sungah Jesu a om leh na tungah hong kimu ding hi. Hi zen hi. Tua inah na tungah Jesu lim a kilak kei leh na sungah om lo cihna hi pah lel. A kitel in um hi maw tua pen. Tua hi maninah Jesu it banga i ding i cih theih nading pen Jesu i sungah om kul. Tua maninah Topa Jesu inah thukham a na piakna, Johan a lian 13 a neu 34na ah, note tungah ka hong piak thak thu in note khat le khat na ki-it ding uh ahi hi. Note khat le khat, note ka hong it mah bangin note khat le khat na ki-it un. Eite i ki-it ding pen Topan hong deih. A yang bang dana it ding? Ci le sa kinaina tawh itna hi thei lo ding. Unau sanggam hihna hanga ki-it hi lo ding. Melthei sanggam hihna hanga ki-it hi lo dinah, Topa inah keimah kong it banginah note khat le khat ki-it ding ci. Tua hi maninah tapidawte kimuh cianah, oh, pasalte bang le brother in Christ, Khazih sungah sanggampa hi, numeite le priest, Khazih sungah sanggamnu hi ci-a a kigenna pen Khazih tungtawnah a kikhih itna tungtawnah hong piang sanggam u le naute hi cihna hi. Tua maninah Pasian gam, Pasian i phunawh pen tua itna tawh a kiphut mimal kim i hih ding. Topa itna i sungah om a, tua itna i tung pana hong kilang a, tua tungtawninah Pasian gam a kiphut ding Topan hong deih hi a, innkuan sungah, nupa kikalah, tate kikalah, i veng i pamah, i pawlpi sungah Pasian gam amah deih banginah hong pian theih nading tuninah Jesu Khazih a sungah kiphum ngiatin, Jesu Khazih puan banginah silh a, Jesu Khazih a kilangsak, Pasian gam a kek, Pasian min a thangsak a tate hi nadinah Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Lungdam hang e leh, khai leh, tunah lamakaite makaihna tawh la khat sa ni inah, i hun zawh nading la sa in, tua khit ciangin ken thungetna le thupha piakna nei in tuni hun khempeuh zawh bawl ding hi hang. In hong pai mimal kim Topan a thakin thupha hong pia hen la, tuni a i Topa hopihna kammalte i zak banginah Topa Jesu Khazih i sungah hong om ngiat hen la, Topa Jesu Khazih i pumpi tungah hong kilangsak ngiat ta hen ci. Haksatnate hangin thanemin ka om ciang, cihnam thei loin gunin ka kah laitak, Topa hopihna aw nemin, vangik pa a kim mi aw hong pai in, tawldamna kong pia ding ci. Haksatnate khempeuh thupha hong hisak hi. Ka kahna awte zong lamna tawh hong heisak hi. Topa khut in sem lah nei lo, a piang thei lo zong om lo, nisim in na min kong pahtawi ding. Topan sem thei hi, sem thei hi, sep zawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topan sem thei hi, sem thei hi, lungkham buainate gualzawhna tawh hong heisak hi. Haksatnate hangin thanemin ka om ciang, cihnam nang thei loin kunin ka kah laitak. Topa hopihna aw nemin, vangik pua a kim mi aw, hong pai in, tawldamna kong pia ding ci. Haksatnate khempeuh thupha hong hisak hi. Ka kahna awte zong launa tawh hong heisak hi. Topa khut in sepna nei lo, a piang thei lo zong om lo. Nisimin na min kong pahtawi ding. Topa'n sem thei hi, sem thei hi, sep zawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topa'n sem thei hi, sem thei hi, lungkham buainate gualzawhna tawh hong heisak hi. Dam lote damna pia hi, misite thu pia in, hingkiksak hi. Suaupi pan tui phulsak hi, tui kha khumsak hi, Topa'n sem thei hi. Dam lote damna pia hi, misite thu pia in, hingkiksak hi. Suaupi pan tui phulsak hi, tui kha khumsak hi, Topa'n sem thei hi. Topa'n sem thei hi, sem thei hi, sep zawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topa'n sem thei hi, sem thei hi, lungkham buainate gualzawhna tawh hong heisak hi. Lungdam ung Topa, tuni biakpiaknate ka kipatna uh lai dong tawp dong nong ompih manin ah lungdam thu kong ko hi. Tuni nangma mai-ah kong lui uh biakpiakna khempeuh Topa thupha hong hisak inla, nangma tungah lungdam kong kohna khempeuh na minthanna hi ta hen. Nangma phatna pahtawina kong neihna khempeuh na minthanna hi ta hen. Nangma adingin biakpiakna kong luinate uh zong Pasian na minthanna dingin hong zatsak inla, thupha hong hisak ngiat ta in. Ka lunggulh uh kong pulak theih khempeuh ahi zongin, kong pulak theih lote zong Pasian nangma minthan nadingin ah tuni-in thupha hong hisak ngiat ta in. Tuni na kammal ka zak uh thu om mah bangin, na nasempa Paul tungtawnin ah Topa Rom pawlpite laikhakna 13na ka simnate uh le Topa nangma hong hopihna na kammalte om mah bangin, Pasian nangmah in ah kote nong it a, na tapa neihsun kote nong piaknate lungngai-in, Topa Jesu hong vaikhak mah bangin ah kote in khat le khat ki-it in, Pasian nangmah nong itna bangin ah ka ki-it zawh theih nadingun, mong nei lo itna tawh hong it Pa Pasian hong hehpihna, a tapa neihsun eite hong pia bek tham loin singlamteh tungah eite tangin ah sihna thuakin a si manpha tawh hong tan Topa Jesu hong hotkhiatna thupha le nisim eite takah bangin nusia loin a hehpihna tungtawnin Kha Siangtho makaihna le lamlahna tuni-a biakpiakna a lui na tate khempeuh tungah omin kip denden ta hen. Amen. Lungdam hang e, Topan mimal kim thupha hong pia hen.